деген шапалақ, не деген құрмет ардақты қайын. Той құты болсын. Бір келді. Қайырлы кеш, аса қадірлі ханымдар мен мырзалар. Тарихы терең, айбыны асқақ. Кешегісі кемелге, бүгінгісі беделге қадірлі қазақ жұрты армысыздар деп қойшылар келді. Той құты болсын. Аларда тағайын, олай болса, бүгінде кермет кеш болғалдыр. Арнайы орны бөлек. Керемет жаңағдаларымызда орнымыздан тұрып, мойнымызды бұрып, әдемі шапала құрып, жаңағдаларымызда ерекше құрметпен, бөлек жезетпен қарыз алайықша. Жаңа құдалар! Билеп, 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 билеп! Қош келдіңіздер, құрметтілерім. Қадамдарыңызға құт бітсін. Әй жандарым, әжейін бір келді. Ал, өздеріңізді үшін жайылған, дастарған басына жайғасаңыздар, рұқсат. Дастарған басына жайғасаңыздар, орныңыздар. Ардақты ағайын, біз қазақ, қашанда өкінен әзіктікке балаған еліміз ғой. Олай болса, өкіден де нәзік. Айдана қызымызда Жанбота шоу би ансамблінің қолдауымен алдырсақ. Бір келді. Жанбота шоу би ансамблінің қолдауымен Айдана қызымызда көркем түрде ордаға. Қалы жұрты ғайын, зетпенен амандасы балайын. Бүгін міне
жадырасып жарасатын, жамырасып тарқасатын, қызығы күннен күнге жырланатын, келмегендер бұл қызықтан құр қалатын, Ержан ағамыздың шаңырағында керемет бір той басталды. Тойларыңыз құтты болсын, ағайын! Жақсылықты көре білген көз қымбат, орын-орнымен айтылатын сөз қымбат, өміріңнің жалғасы ұл мен қыз қымбат, бәрінен де артыңнан қалар іс қымбат. Олай болса орнымыздан тік тұрып, текте кендігімізді ұқтырып, бүгінгі кештің айдай сұлу, елікте ерке айдана қызымызды әсеменнің аясында қарсы алайық, қол соғайық. Барған жерде жақсы келін атанып, қуанышын сыйласын әрбір таңын. Тағдыр жазып, табылыпты қосағың, әлақ толар жабдығың мен жасауың. Шаттық толы шаңыраққа айналсын, керегесін кенге жайып отауын. Ақ қудайсың, әдебінен озбаған, әр жүректің пернелерін қозғаған. Бүгін тіпті сұлу болып кетіпсің, барған жерде биік болғай өз бағаң. Олай болса ерке қызымызға сыңғырлатып сырғасын салған, көзінде сөзінде салған, бір көргеннен өзіңді сүйіп қалған, жанары оттай жанған кеу жігітімізді қарсы алайық. Өзгелерден дара тұлған, өр намыстан жара тұлған. Баласының батырлығы қанмен бойға таратылған. Алатаудай алашымның қара таудай баласым. Қош келдің елім.
елімізге кеу бала, жазық маңдай жайдары жүзің жылы жігіт екенсің. Алла қолдап қадамың сәтті болсын. Ендігі кезекте баршаларыңыздың алдарыңыздан кеу жігітімізден ан қабылдатып алсақ деген ниеттілегіміз бар. Ал, кеу жігіт, біздің ерке қызымызды бағалап баптаймысың? Баптаймын. Мәртебесін көтеріп, арасында мақтаймысың? Әрине мақтаймын. Көңіліне кірбің түсірмей, аялап сақтаймысың? Әрқашан аялап сақтаймын. Бәрекелді. Таудан құлаған қос өзен бір арнаға қосылды. Аяғы теңіз болғай деп тілейміз. Бауда ойнаған қос қолнымыз бір ноқтаға бас сұқты, аяғы сегіз болғай деп тілейміз. Алла екеуін тіл көзден, ел сөзінен пәк сезіммен сақтасын. Екі ғашық қадамын ақ сезіммен аттасын. Ақ отауың бекірге тасын, жеп шаңырағың дек болсын. Төзі ұшып түтін самға, парман құсын қызыр келіп қонсын. Ақ отауың бекірге тасын, жеп шаңырағың дек болсын. Төзі ұшып түтін самға, парман құсын қызыр келіп қонсын. Аллардың атағайын, салтын сақтаған рухын әмдейді, қартын сыйлаған қай көрмейді деген. Ғұлама ғұндар мен сайып құран сақтардан тараған қастерлі қазақ жұрты қашанда абызын сыйлаған, ақ сақалын ардақтаған, баталы сөзге тоқтаған, байырғы болмысын сақтаған екен. Осында бір көрнекті кешімізді салмақты батамен басасақ деп жөн көріп отырмыз. Осына бір керемет кешке бата керек, бата беретін әділ дейтін атам керек. Әділ атам қайдасыздар, әділ құдамыз. Әумей. Бер десең мұне батаң, қолдасын қыдыр атам. Қыдырың ұяласын, періштең ұяласын. Қыдырың ұяласын, періштең ұяласын. Екі баламыздың шаңырағы көтерген берік боп, іші жанға, сырты малға толып, арты сіздерге құт болып, арты бізге құт болып, алды сіздерге құт болып, екі баланың көтерген шаңырақтары мәңгілік болсын. Босағаларынан ат кетпесін. Көтерген шаңырақтарына тек жақсылық молшылық болсын. Балаларымыздың көтерген осы шаңырағы бүкіл қазақ еліне, бүкіл ауылына, жұртына үлгілі жанұя болсын. Әуелі Аллаға, онан кейін енді мына құдаларға тапсырамыз қызымызды. Қызымыздың алды әрқашан құт болсын. Құдаларымызға мәңгілік судай батып, судай сіңіп тастай батсын. Әумин. Әумин. Аллаху акбар. Айтқаныңыз келсін ата. Арнайы сіз үшін шапанды қабыл ала қойыңыз ба, әкенші. Жас күнінде қамар болыз. Қартайғанда бата бер деген қазақ. Жастың жасағаны, ал біздің айтқанда келеді деген тағы бар. Алла қабыл етсін, ата. Алла қасағайын, алдарыңызға ас қойдық. Астан дәмнен алып отырсаңыздар рұқсат. Көп сөйлеп мазаларыңызды алмайын. Той құтты болсын. Рахмет көкө. Алардақ тағайын, Алла таудай ардақты, қара таудай қатарлы болған құрметті қауым. Досымызға тыныс болсақ, қазымызға қылыш болған тұғырлы қалық біз. Біздің осылай сайран салып, әрі қуанышты тойлай салып топқа түскеніміз әлбетте үлкендердің арқасы екен. Атқа мінсем,
атам есіме түседі. Алапамды ешқашан ұмытпаймын ғой деген екен бір қазақ. Солай айтпақша, еркелеп те, еркелетіп те үлгеретін әулетіміздің үлкендер жасасын деп барша әулетіміздің үлкендерін ортаға сөзге шақырсақ. Қайын Жамал апа, Құрбата, Гүлжанар апа, Бақыт Гүл, Гүлсімхан апалар дейді. Және де жолдасы Мұрат, Нұрсұлу, нағашағасы Бақтияр, Гүл Жазира дейді. Ат аталған әулетіміздің үлкендерін ортаға билеп-билеп шақырайықшы бәрекелді. Әулетіміздің үлкендерін ортаға билеп-билеп. Билеп-билеп-билеп-билеп бәрекелді. Айналайын көзіңнен ашым жұмған ай. Күміз құлған ай, оқта тұрған ай. Айналайын көзіңнен ашым жұмған ай. Жадырап жайнап білген жүздеріңізден айналдым. Тойларыңыз құтты болсын құрметтілерім бәрекелді. Жақын-жақын тұра қойыңыздар. Бір шықты ма? Ау, кімнен бастаймыз? Алдағыда. Ал енді құрметті қонақтар, құда-құдалы, құдағилар. Бүгін енді үлкен жастар шаңарақ құрып атыр, соған жиналып отырмыз. Ержан, Айман, мына бір балаларыңыз екеу болғанына қуаныштымын, құтты болсын. Өмір жастар ұзақ болсын. Екеуіне тілейтінім мәңгі махаббат, бір-біріне сүйіспеншілік өмірде жаңағы дұрыстап жыл сөзбен бір-біріне кешірімді болып, өмірде ауырмай сырқамай бір жақсы Қазақстанның азаматы болсын, жақсы үлгілі семья болсын. Тек қана жақсылық тілеймін. Балаларым енді екеуің бақытты болыңдар. Тек қана жақсылық болсын. Осындай тойда мына бүгін қатысып отырған қауымға, осындай тойға жиналып, бас қосып, бір дастарқанда жаңағы дәм татып, осындай қуанышқа бөленіп бәріміз жүре берейік, қуаныштан қуанышқа бөлене берейік. Тағы да тілейтім, өмір жастарың ұзақ болсын, махаббаттарың мәңгілік болсын. Айналайын құдағилар төрден алған орындары құтты болсын. Мұна екі баламыз бақытты болсын. Көтерген шаңырақтары бейік болсағалар берік болсын. Терезелері тен, керегілері кен болсын. Жұмыс еңбектері жемісті бол, бұлғи бейіктен көріне беруге Алла нәсіп етсін. Біздің енді құдалар ақ құсымыз сіздерге бар бақ құс болсын. Тек сіздерді бақытты, үлгілі семья, үлгілі келін, үлгілі ұл болуға Алла нәсіп етіп, тек жақсылығын ғана көрейік. Осы балалардың жақсылықтары бізді марқайтсын, жамандық кезіктіріп, қартайтпасын. Ал тойға жиналған ағайын қауым, келген қадамдарыңа гүл бітсін, қызық қуаныш барлықтарыңыздың үйлеріңізде болсын. Тек тойда ғана кезігуге Алла нәсіп етсін. Құрметті тойшыл қауым, құрметті құдалар, бүгін мінекей Ержан мен Айман үлкен қуаныштарына ортақ қылып бәрімізді шақырып отыр. Той құтты болсын, балаларымыз бақытты болсын, дендері сау болып ұзақ ғұмыр кешсін. Қазақстанымыздың бір үлкен жанұясы, ордалы жанұя болуға Алла нәсіп етсін. Құдалар, түрге шыққан қадамдарыңыз құтты болсын.
ал ержан атаймын. На айданамыздың барған жері бақытты боп, көтерген шаңырақтары биік боп, босағалары берік боп, арқашанда өзіміз сияқты бүрлі-шүбірлі семья болуға жазсын. Биіктерден көрінсін екеуді. Дендері сау боп, өбірлі-шүбірлі боп, боқташақтың арасында жүре берсін. Құрметті құда-құдағилар, мына төрге шыққан қадамдарыңыз құтты болсын. Құдалығымыз мың жылдық болсын. Мына біздің қызымыз сіздерге тастай батып судай сыңсын. Ержан Айманна, тойларыңыз құтты болсын. Жастар бақытты болсын, өбірлі-шүбірлі болсын. Әйтеуір әрқашанда биік шыңдардан көріне берсін. Ең бастысы бақытты болсын. Ай бәрекелді, әумин. Айтқандарыңыз келсін. Ғұмырлы болыңыздар, тұғырлы болыңыздар. Жастардың бақы үшін ауырмай, сырқамай, аман сау жүре беріңіздер. Мың алғыс бәрекелді. Олай болса, той үйлерін ортақ алып әдемі сүрет кетсіп алайық. Одан кейін билеп-билеп дастархан басына жайғассаңыздар. Рұқсат. Ау, билеп-билеп дастархан басына жайғассаңыздар. Рұқсат. Құрметті ханымдар мен мырзалар. Қарсы алайын. Алдарыңызда ет келе жатыр. Арнайы сіздердің құрметтеріңіз. Ас келе жатыр, ас келе жатыр. Үлкен асқа және басқа құдаларымыздан баталайық. Әумин. Әумин. Құдайым оңдасын, еш жамандық болмасын. Дастарханның байлығын берсін, денің саулығын берсін. Мына екі баламыз бақытты болсын. Мың жылдық құда болайық. Тек қана жақсықта, дастарханда бас қозды құда нәсіп етсін. Әумин, Аллаху Акбар. Ата айтқаныңыз келсін. Шапанды қабылдап қойыңыз, арнайы сіздің құрметіңізге бір келді. Айтқаныңыз келсін. Ал, құрметтілерім, алдымызға үлкен аста келіп қалған екен. Үлкен астың үстінде көп сөйлеп мазаларыңыз талмайық. Астан дәмінен алып отырыңыздар. Ауыздарыңыз дәмде, құлақтарыңыз керемет әсем әнде болсын. Арнайы сіздердің құрметтеріңізге айым қызымыздың атынан керемет ән жолдау. Қабылдаңыздар. Oh,
қонақтары келді. Құрметлерім, арнайы сіздердің құрметтеріңіз үшін ордаға мың бұралған әсемді көрікті Жан Бата Шоу би ансамблін қарсы алайықшы. Жамбада шоу би ансамбля. Сандайқа Мәриямның айтқан сөзі. Дударайым додым, сен үшін додым. Дударайым додым. Ардақта енші отыз сматру бар ғой, ешкімде көңіл күй жоқ. Бір сұрақ қояйыншы. Көңіл күй қалай? Құдалар, көңіл күй қалай? Назак орша, да? Как у вас настроение? Құрметлерім, бүгін той, бүгін қуаныш. Бәріміз осы тойдың керемет өтуіне атсалсайық. Күліп отырайық, ойындарға қатысып, жарысып, керемет көңіл күйде отырайық, ардақ тағайын. Ал ардақ тағайын ола болса, кешіміз дәрмен қарай кереметлікпен жалғастырамыз. Ортаға ерекше орны бар, бөлек жандарды шақырғым келіп отыр. Осы орайда ескі демейміз, есті дейміз. Баяғы демейміз, байырғы дейміз. Ерекше орны бөлек, генерал құдаларды ортаға шақырайық бәрекелді. Әділ құда, Фарида құдағы, Әлия құдағы, Баққүл құдағы, Серік, Зоя, Қанат, Айнагүл, Дархан, Жансұлу, Люба, Ерасыл құда дейді. Жанат құдағы, Амангелді, Серғазы, Бақыт, Сәрсен, Назым, Гүлнар. Ататалған баржа, генерал құдағдағыларды ордаға. Билеп-билеп, қарсалайықшы! Әнгінің балжарадан құсып құйы, Ешкім білет, сейлім, билеп, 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 Әнгінің бірге сейшай, ешкім білет, Сенім білет, сұрын кетет, сұқым білет, Әнгінің балжарадан құсып құйы,
içkim gelir, sen beni çay içkim gelir. Sağınamın ben kuzeyimde, sağınamın ben. Ay, jandarım, hoş geldinizler, toy kutlu olsun. Al, özünüzden maslayık var geldim. Ал енді құрметті құдалар, бүгін осында жиналып отырған ағайын туыс, құда жекжат. Мына екі баланың қуанышына жиналып отырмыз. Екі баламыз бақытты болсын. Мына келген құдаларымыздың қадамы құтты болсын. Құдалық мың жылдық болсын. Екі баламыз бақытты болып, тіккен шаңырақтары мәңгілік болып, ішінде бақыт қонсын. Енді осы қуанышымыз қуаныш құласын, той-той құласын ағайын. Рахмет. Құрметті құда-құдағилар, келген қадамдарыңыз құтты болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Мына екі баламыз өмірде бақытты болып, көтерген шаңырақтар биік болсын, үйлеріне жан болсын, кішкентай сәбилі болсын, қоралар малға толсын, денсаулық мықты болсын, аман есен болыңыздар. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар, қадірлі қонақтар, біздің міне Ержан құдамыз дүркілетіп, міне қызды ұзату тойын жасап жатыр. Қызымыз барған жеріне бақытты болсын, сол үйдің тек қана бақытын жасау үшін барады ғой. Тек қана осы біздің күйеу баламыз деп отырмыз, жаңа өзімнің бауырым екен, бауырым екеуі бақытты болсын. Көтерген шаңырақтары биік болсын, өбірелі шөбірелі болсын. Құдалар мына төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Бәріңізге осындай жақсылық жұғысты болсын. Заманымыз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын. Тойымыз тойға ұласа берсін. Құрметті, мына бүгінгі керемет бір тойға жиналған барлық жаңа қауым, бүгін барлық қуанышты, қуанышты күні мына біздің құдалардың босағасына бір алтындай келін түсіп отыр. Жаңадан бір қыз барып жатыр, бір гүл кетіп бара жатыр. Мына Ержан құдамыз бәленбай жылдан бері осы қызын әлгі баптап, енді жаңағы құтты орнына қондырып отыр. Құтты орны құтты болсын, Ержан құдағи, құда. Иә, осы балаларыңыздың тек қана бақытын көріңіз, тек қана жақсылығын көріңіз. Алдынан жаңағы көптеген жаңағы жақсылықтар шыға берсін босағаңыздан. Еш уақытта жаманшылық болмасын, тағы той болсын, тойдан тойға ұласа берсін. Құдалар келіндеріңіз құтты болсын. Иә, мынау гүлдеріңізді есіктерің алдына жайқалтып, Ержан құдамыз қалай жайқалтып өсірсе, сіздердің есіктеріңіздің алдарында сондай жайқалып өссін. Сіздердіңіздің қызыңыздай болсын. Сіздердің жаңағы баталарыңызды алып, көңілдеріңізден шығып, ай мынау жақсы келін атанды, жақсы келін болды деген құрметке ие болсын. Аман болайық, осы тағы тойдан тойға ұласа берсін. Барлықтарымызға жақсылық той тілейміз. Ай, бәрекелді, әумейін, айтқандарыңыз келсін. Алла разы болсын, ғұмырларыңыз ұзақ болсын, бәрекелді. Той сіздерге де жұғысты болсын. Ал олай болса, әдемілі бестелікке сөретке түсіп алайық. Одан кейін арнайы құдалардың құрметіне керемет би болсын. Арнайы генерал құдалардың атынан керемет Алатау театрының актері және де Тұмар этногрупп мүшесі дейді. Керемет өнер майталманы, өнердегі бауырымыз, ер асылдарыңызды ортаға шақырайыз, бәрекелді. Арнайы құдалардың атынан. Бәрекелді. Бәрекелді қайырлы кеш. Қадірлі ағайындар, той-той боласын, жастар бақытты болсын. Ержан аға той құтты болсын. Енді біз бұл әулетпен құда болғанымызға 15 жылдан асты. Өте жақсы әулет, өте жақсы кісілер. Туған, туыс даярласып кеттік. Той құтты болсын аға. Ағайындар аман болсын. Осы қуаныштың бәрі туыстардың арқасы, ағайының арқасы. Бауырымыз бітім болсын. Тек тойды жолға берейік.
Тойықты болсын. Алтын иске ескенден көлденен Бәрге жүрсек татулық сарайында Ағайында Астары бауырды қалғалар Жүрек соны сұрайды Сағынған өздерінен табады жаным арай Жақсы. Күшті ма? Жақсы. Бәрекелді. Қазірден бастап сіздер папа, мама дей берсем болады ма? Болады, бәрекелді. Нау енді сіздерге бір кішігірім сұрақ болсын. Кішігірім бір сұрақ болсын. Осы отырған меймандардың барлығын танисыздар ма? Иә. Танис ба? Жартылайды қойыншы. Жалпы танисыздар, иә? Аха. Бір тексері болайық. Былай қарайықшы. Мына жақтан бастап қарайық, иә. На жаққа қарайық, аха. На жаққа қарайық мұны. Ар жаққа қараймыз. Бұлай қараймыз, бұлай қараймыз. Танисыздар ғой? Иә. Ачу шапала құрмайды онда. Ой, болды. Вот это вот Нинада бар ғой. Сұрап алған шапалақ вообще Нинада. Ардақты ағайын, ортада той иелері. Так, стоп, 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 стоп. Рахмет, рахмет, аға. Көрдік, танисыз екенсіздер, аға. Олай болса, тағайын, барлығымыз екі қолды жоғары көтерейікші.
екі қолды жоғары көтерейік. Бүгін сыйлап келдім деген баршы меймандар екі қол жоғары көтерейікші. Көтереміз. Екі қол жоғары көтереміз. Аха. Қазір менің қолыма қараңыздар. Менің қолыма қараңыздар. Мен той иелеріне және жастарға тілек айтамын. Менмен бірге қосылып, бірге шапалақ ұратын боламыз. Қазір мен бір тілек айт, бір рет түсірем, бір шапалақ. Түсінікті ғой? Кеттік ал. Жастар бақытты болсын. Ритммен бәріміз бірдей. Қолымды бір рет түсірем, бірақ рет. Түсінікті ғой, а? Жастар бақытты болсын. Кеттік ал. Дұрыстап, түсінікті ғой, а? Жастар бақытты болсын. Әкем мен анамның ғұмыры ұзақ болсын. Қартаймасын, жадырасын, жайнасын, ойнасын, күлсін, жүрсін, бақытты болсын. Кет. Ай, бәрекелді. Устраивает? Бола ма? Болады, болады. Бәрекелді. Күшті. Аға, нау шапалақ кім арқасы? Ауы. Нау шапалақ кім арқасы? Сіздің арқам. Жоқ, мен арқам. Мен арқам емес. Ай, жандарым, ай, жиын. Бірінші алла, екінші сіздердің құрметтеріңіздің арқасы. Мен айтқаннан кейін емес, сіздерді құрметтеп шапалақ ұрып жатыр ғой. Бәрекелді. Чот сматрил бар ғой. Мына кісілер сіздерді дұрыс танымай тұрған сияқты. Сіздерді мен жеке-жеке шығарып таныстырсам бола ма? Кеттік ал. Байқа, шығып бір-бірден таныстырайықшы. Халық көрсін, білсін. Аха. Келіңіздер. Ой-ой. Мама? Мама? Мама. Мам, пожалуйста. Бүгін еркелей тұрайыншы. Қаз. Кеттік ал. Уважаемые дамы, господа, ханымдар мен мырзалар, ladies and gentlemen, встречаю перед вами самая идеальная, самая дерзкая, самая нежная мисс Европы, мисс Азии, мисс Казахстан 1997 года. Бүгінгі тойын иесі, Айданан мамасы Айман ханым. Таңдыңыздар ғой. Аға, бұл біздің мамамыз. Аға. Аларда тағайын, енді мен ортаға папаны шақырам. Папаны шақырған кезде барлығымыз орнымыздан шапала құрайықшы, орнымыздан тұрып. Әйелін алында өзінше оқпасын деген ғой. Олай болса. Дамы, господа! Ханымдар мен мырзалар! Ladies and gentlemen! Чемпион по боксу, чемпион по джиу-джитсу, чемпион по дзюдо, пища, жырша, киша, әнші, бүгінгі той несі, Ержан бабам. Тек бір сөйлеп шоғылмадым еркекпілмен Бір қасырда еркекпілмен Жауға сырғанын айтпай тұрғын айтқанынан айтпай тұрғын еркекпілмен Тастан соққан үстіңе Сәулім алтының қансарай, қансарай да бәрі бар Ол қаншарай Машалла, не деген керемет, е? Байқадыңыз ба, баба? Жаң, мама шықты ғой? Бәрі отырып шапала құра салды. Сіз шықтыңыз ғой, бәрі орнынан тұрып кетті. Неге? Құрметтің арқасы бар. Әй жан мәжейін. Әрине құрметтің арқасы. Құрметтіген әңгейін орнынан тұрып, шапала құрып жатыр.
Одан кейін жаңа мен попросить еткенмін. Ай жандар машин бір келді. Көңіл күйлеріңіз дәл осындай көтеріңкі болсын. Бүгін той, бүгін қуаныш. Енді бүгінгі тойда қонақтардың көңілі көтерілу үшін негізі ең жақын достар қызмет етеді. Аха. Сон ортаға мен ұл жолдас пен қыз жолдас шақырғым келіп отыр. Ол жолдас пен қыз жолдасты ортаға шақырайықшы. Бүгін станция әкенде, жастардың ең жақын достары. Билеп, билеп! Мәне бүгін! Zero to 100. And they go zero to 100. Can I give me to you something? When I jump, when I jump, when the floor is jumping. Рахмет, рахмет. Есіміңіз? Қайрат. Қайрат мырза, қош келдіңіз. Той құтты болсын, бәрекелді. Инжира ханым, аха, бәрекелді. Қалай, бәрі жақсы ма? Аха. Енді бүгін жақын құрбыларыңыздың, достарыңыздың тойы ғой. Дайынсыздар ма? Дайынбыз. Тойды көтересіздер ма? Көтереміз. Халықтың көңіл күйін көтереміз ба? Көтереміз. До конца ғой. До конца. До конца ма? До конца. До конца ма? До конца. Бар күшпен айқайлаш, до конца деп. До конца. Бәрекелді. Жан мәжін, тамақ ішпей кесің ба? Тамақ бермеңіздер ма дейсің, бәрекелді. Рахмет. Көңіл күй бар, керемет қой. Кеттік ал. Досыңыз үшін до конца. Түсінікті. Ал пап, мам, сіздерді қинамайын мен. Асықпай, шай ішіңіздер, сіздерге қазір кейін отырамыз. Шайға қойыңыздар, бәрекелді. Так. Енді сіздерді ортаға шақырып алған себебім, смотрю, адамдардың настроениесі жоқ бар ғой. Халықтың настроениесін көтеру керек. Аха. Көтереміз ба настроениені? Бәрекелді. Қазір ортада индийский кино болады. Индийский кино. Аха. Сіз зитасыз. Или гитасыз. Определитесь, десең. Без разницы. Әйтеуір әндіс қой, а? Бәрекелді. Зита. Сіз Митхун. Митхун. Бәрекелді. Митхун. Және Зита. Уважаемые, назарды бер бұрайық. Қазір музыка қосылады. Музыка қосылған кезде Зита. Аха. Жоғары қарай жүгіресің. До конца. Аха. Артынан Митхун қуады. Қу десе далаға шығып кетсірме. Аха. Залдың ішінде билеп. Аха. Қазір мен енді ортаға тағы бір главный рольға адам керек маған. Мадияр. Мадияр қайда, Мадияр? Мадияр кеңізші ордаға, Мадияр! Мәдеке, ой жән, Мәдеке. Мадияр орда. Кеңізші ордаға. Мадияр ордаға билеп келеді. Мәке, Мәке, сіз мен шақырдым қой? Ара келді. Сізге енді жақсы рөл бұйырып тұр. Сіз кім болып келесіз? Бекжанға. Дос болып келем. Доссыз ғой. Бәрекелді. Қазір енді кішігірім бір кино түсіріп жатырық. Кинода главный рөлге ағаш керек. Аха. Ағаш керек. Сіз қандай рөлді алып тұрсыз? Ағаш. Сіз кімсіз? Ағаш. Бәрекелді. Аха. Бұл орман. Бұл бала жинал, дайындал жүр екен ғой, мағадес, бәрекелді. Қазір енді бұл орманда болатын сюжет. Сіз ағаш болып, ортада тұрсаңыз болып. Дәлші болшы өзім көрсетем, аха. Өй, жоқ, сізге келеді ол Митхун, аха. Түп-түзі тұрыңыз, қозғалмаймыз, аха. Қылай қарайыз ба, былай қарайыз ба, қалайын қалып тұра беріңіз. Түсінікті ғой, аха, бәрекелді. Мәке, мағадес. Так, қазір музыка қосылып, ағашты барынша пайдаланайық. Ағаш, сәл алдыға тұрайықшы. Ағаш деп мұғым, мәке. Алдыға қарай, кішкене алдыға. Чүй-чүй, тағы да. Бір үш жағы алдыға жүріңізші. Аха, бұл дәл сол жер жетеді. Кеттік ал. Музыка маэстра жібер. Поехали, зида! Ah-ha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 
Так, стоп, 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 стоп. Айналай, Митхун, бұзау құжысын ба? Жынды ма? Зейті ғой ол. Тұра тұрсы жүрде, жүр кеттік. Басынан, қаз дұрыстап көрістем. Нау зал как раз кен. Аха. Ана басыңызға әдемілеп тағы баңыз. Аха. Жо жоқ, маған тақпай қойыңыз, мен көрістем сізге. Аха, бір көрістем. Қараңыз, музыка қосылап, музыка қосылап, кестік ау. Жоқ, маған қараңыз, мен кесіп баратырым. Митхун, қараш, пожалуйста. Зидан екі қолынан ұстаймыз. Ортада айналамыз. Түсінікті ғой. Барынша позитив. Ағашты барынша қолданып қалайық, аха. Кеттік ал, маэстро, жібер. Поехали! Зита, нормально, бары? Она има, Митхун? Нормально. Не, через не хочу кизнес, что сундер, ма? Паснан. Маке, через. Паснан. Эй, чё, сыз, она маке, она это. А? Чё, сыз, кштыгет ватр, сыз. Кштыгет ватр, ага. Бүгін той, ой, ничего страшного. Ага. Кім, Зита, жаңашы, өзімен-өз қолы айнала вермесін, да сен қашсай? Сен ағашты айнал, екеуің бірге айналындар. Орман ғой. Ортада шыбын қуып жүрген адам ұсамай. Кеттік ал, жібер. Басынан. Агая, агая, альба бала, агая, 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 альба бала, агая, ранг жамане, агая, дум мачане, агая, ре агая, агая, альба бала, агая. Индийский кино болып жатады, аяқ асты, романтиканың арты трагедияға айналады. Дәл осы жерде келіңізші. Митхун билеп, бақыттан бас айналып жүрген кезде, ана жерде бір жігіт көре алмай орнынан тұрып, аға, атап Митхунды. Жақыннан емес, алыстан ата бер. Аға, пистолет қой. Аға. Көре алмай атап, пах ете қалды. Құлай бер, стап тұрым, нормаль. Өмір! Өмір! Мен махаббатымды енді таптым дегенде, мен махаббатымды енді таптым дегенде, өмірімді алып кеткеніңіз. Өмірімді алып кеткеніңіз. Зита, неғып тұрсың, мен саған керекпін ба? Зита, неғып тұрсың, мен саған керекпін ба? Неғып тұрсың? Деп кезей, Митхун! Жата бер, нормаль. Митхун! Я тебя люблю! Я тебя люблю! Я без тебя жить не могу! Я без тебя жить не могу! Айналайын енді, оқ, талсай! На өкін тұрған адам мес қой, а? Чок, нормаль, келет кішкен бит, аха, ролға кіріп, жаңа жерге, аха, қайтадан. Я күшті еді, о? Кім?
деп бит айгалап кеп жанына кеп отура калса жаным деп мына жерде окуп бар го сонун ал аха давай мынакта дубль көп болуп кетти жаным ой ийн эмес кой ок кой ок энди не истей жулсай анам алсай тур тур колунан тартып тургузуп ал бийлигиңчи музыка жибер бийлейт дальше агая агая бир бакала агая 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 алба бала агая ранг жамане агая дум мачане агая ре агая агая алба бала агая азыр мынау мобилография деген дамып кеткен ағаштың өзі видеоға түсіреді аха молодец кәдімгідей мынау енді ерен еңбектеріңіз үшін рахмет мынау сізге мынау сізге ала қойыңыздар көңілдеріңізде ешқандай кірбең жоқ па жоқ жоқ бәрі жақсы ғой бәрі күшті реніш жоқ қой билеп билеп дастархан басына сіз тұра тұрыңыз сіз тұра тұрыңыз аха аха ал кісілер билеп бара берсін қайта берейін ба мен қайта берейін ба бәрекелді мынау ендарда тағайын байқап жатсыздар ғой мынау киноға түсу оңай емес осы жерде басты рөлді алған ең маңызды актер ең қиын роль осы кісіде ең мықты өнерлі қонақ деген номинациямен мынау сізге құтты болсын бәрекелді молодец жайғаса берсеңіз болады теперь давай танцуй еркебұлан мынау енді сен ерен еңбегіңді елеп әпкем осыған приз берді берді бірақ мен бергім келіп тұрған жоқ десең бір кішкене аха отрабатывать етейік иә бір билеп келші билеп билеп келші ойбай құдай ай мына бала бұрыннан осындай ма еді жаным әшейін молодец бұл жігітті мен танимын мен досым класстасым деп өтірік соғып тұрсаң рахмет шапалақ еркебұланға тағы бір сұрай қояйын енді көтерілген шығар көңіл күй қалай бәрекелді мына ардақтан кейін айта кететін жайт көп жерде айтады тойдың керемет өтуі ол тек тамадаға байланысты дейді бірақ мен айтар едім қонаққа байланысты отырған меймандарға байланысты сіздер қаншалықты қолдап қаншалықты көңілді қосылып отырсаңыздар той соншалықты жоғарғы деңгейде өтеді 70% еңбек сіздерде 30% біздерде сол үшін атсалысып бірге тойды керемет өткізейік ұлы қыздармен қарай кешімізді кереметлікпен жалғастырайық ортаға ерекше төрімізден орын алған мәртебелі жоғары жаңа құдаларымыз ортаға шақырайыншы жаңа құдалар қауымы билеп билеп ортаға бір жан болса жаным менде ақ күйсің сенбейсің дейсің барсам демейсің сағынып мен келсем кейде сен келмейсің мені кінәлайсың өзіңді көрмейсің сағынбайтыным бар не бұлай дейсің мені кінәлайсың өзіңді көрмейсің сағынбайтыным бар не бұлай дейсің жүрегіңмен беріліп сүймейсің дейсің сен жүрекке тұнған әнменен күйсің мүмкін сезбей жүрген шығарсың жаным шын сүйген жан болса менде ақ сүйсің дейсің дейсің барсам демейсің сағынып мен келсем кейде сен келмейсің мені кінәлайсың өзіңді көрмейсің сүйе алмайтыным бар не бұлай дейсің мені кінәлайсың өзіңді көрмейсің сүйе
Рахмет, келе ойыңыздар. Ай, жандар ой, барекет. Қанша кеп тұрсам да келдің демейсің, көріп тұрып мені көрдім демейсің. Жаңа құдалар келе жатыр, тақтағай. Шапала құрайық. Құшымет көрсетейік. Ай, бәрекелді. Қош келдіңіздер. Той құтты болсын. Аллаң қалауымен енді бірер сағатта келіні болайын деп отырсыздар. Біздің қыз сіздерге тастай батсын, судай сіңсін, батпаса өздеріңіз батыр боласыздар ғой енді. Тек жақсылық болсын, бәрекелді. Ал, кімнен бастаймыз? Бәрекелді. Ал, құрметті тойшыл қауым, бүгін ақ түйенің қарны жарылып, біз үлкен қуанышқа, бақытқа бөленіп отырмыз. Көптен күткен әулетіміздің ұлдан немеренің алды бек жанымыз екеу болып отыр. Енді не айтамыз, құдалар, той құтты болсын. Екі баламыз бақытты болсын. Сіздерге мыңда бір рахмет. Мына кішкентай балапандарыңызды бағып, қағып, өсіріп, оқытып, біздің алақанымызға салып отырғандарыңызға мыңда бір рахмет. Басымызды иеміз. Енді не айтамыз, бағанадан бері көп деген жақсы-жақсы тілектер айтылып жатыр. Біздің бек жанымыз ақылды, керемет енді бұл балаға ешкім жетпейді деп айтсақ та болады. Енді бек жан, келініміз Айдана, екеуің бақытты болыңдар. Қандай жолдарың ашық болсын, қандай армандарың бар, соның бәрі орындалсын. Өмірлерің мәнді, сәнді болсын, жолдарың әр уақытта ашық болсын. Екі баланың бақытын Жұмабек пен Гүлфия, Құда мен Құдағи, Ержан мен Құдағи бірге көрейік бәріміз. Екі жақта да бір-бірімізге құт болсын осы той. Енді айтатын сөз көп, әлемде қандай жақсылықтар бар, соның бәрін бауырым мен келініме тілеймін. Құрметті тойшыл қауым, мінекей бүгін біздің бек жанымыз екеу болып отыр. Құрметті Құда, Құдағи, алтындай аппақ қыздарыңызды бағып, өсіріп, бүгін мінекей өзінің құтты орнына, өзінің мәңгілік орнына, отанына беріп отырсыздар. Айданамыз келін емес, біздің қызымыздай болады. Біз жалпы әулетімізде бәріміз келін деп баспаймыз, қызымызбен тең көреміз. Қорықпаңыздар, жаңа тапсырып жатырсыздар. Айданамыз бен бекжанымыз екеуі тең, қартайып, ақ түсті, сары самайлы, өсіп өнген, бәйтеректей үлкен отбасы болсын. Сол балалардың қызығына, ата-аналары, туысқан, туған, барлығымыз бірге ортақтасып, жүре берейік, барлықтарыңызға бақыт тілеймін. Ал, құрметті құдалар, Құда ереке, Құдағы айман, енді мұна қыз баланы бағып-бағып, біреудің шаңырағына жіберу оңай емес, өзіміздің бастап өткен. Енді көп тілеу көлдейді қой, алдарынан ақ күн тұрсын. Мұна менің ұзақ күн жақсылығым еді бұл. Бәленбай үйлен деп. Мұна бұйырғаны, енді осы жақсы кездескен адамы сіздердің қыздарыңыз болды. Екеуі бақытты болсын. Аман болсын. Дендері сау болсын. Тек қана осылардың жақсына, қуанышына бас қылдырайық. Тек қана жақсы болсын. Аман болайық бәріміз. Соларыңыз құтты болсын.
Ассаламу алейкум, тойшыл қауым. Құрметті құда-құдағи, құтты болсын тойларыңыз. Енді айтамыз, екі баламыздың көтеріп отқан шаңырақтары, биік босағалары берік болсын. Бағаның бір тілектілейдің отыр қой. Соның бәрі қабыл болсын. Құдайдың құлағына шалынсын. Үлкен үлгілі семья болсын, қызығын көрсете берсін сіздерге де, біздерге де. Бақытты болсын. Ал енді құрметті тойшыл қауым, енді бағаның бері айтылып жатқан тілектердің бәрі қабылсын, қабыл болсын. Енді бүгін енді біздің ақ түйенің қарны жарылған күн, айданамыз бізге аяулы да ибалы келін болып келе жатыр енді. Бәрі құтты болсын, мына Ержан құдай мен Айман құдағи тойларыңыз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын, осындай жақсылық бәріміздің басымызда болсын, тойдан тойға жетейік, аман есен болсын, Бекжан Айдана ұстасқан қолдарыңыз жазылмасын, бақытты болыңдар, тек қана жақсылық тілеймін. Ал енді ассаламу алейкум тойшыл қауым. Бүгін бағанынан бері жақсы тілектер айтылып жатыр. Ақ түйенің қарны жарылды деп. Енді тас түскен жарына ауыр дейді. Барлық жағдайларының бәрін естіп жатырсыздар, көріп жатырсыздар. Тек қана осы екі баланың жақсылығы, қуанышы ұзағынан болсын. Әрбір үйде тек қана жақсылықтар, қуаныштарда. Өстіп үлкен ат жаптырым дастархан жайылып, барлықтарыңыз ойнап тойлап жүруді Алла нәсіп етсін. Тек осылардың қызығын көрейік. Енді ақыл жастан дейді, мына жастар да бір екі ауыз тілектерін айтып жіберсін. Құрметті құдалар, ауылдарыңызға келіп қалды, қош келдік. Енді тойымыз құтты болсын, айданамыз бізге келіп. Жаңада үлкендеріміз айтып кетті ғой, біз ауылда келін деген кемсіту жоқ, әрбір келін өзінің бір қоғамның мүшесіндей, бір үлкен бір әулетке бір мүше болып келгендей болып өзін тамаша сезініп жүреді. Мен осы әулетке келін болғаныма 10 жылдан асты. Өзімнің туыстарымнан арман жақсы көремін. Бекжан жаным, құтты болсын, біз көптен күттік. Шын ба, өтірік па, сенбей тұрмыз. Айдана, енді құдай қаласа, бақытты болыңдар, барлығы сендерде жақсы болсын. Әумин. Айтқандарыңыз келсін, бәрекелді. Тағы да сөйлейтіндер бар. Құрметті қауым, мына тойларыңыз құтты болсын. Біздің Бекжан, Айдана тойларыңыз құтты болсын, екеуің бақытты болыңдар. Көптен күткен біздің бұл қуанышымыз, Аллаға сансыз шүкір осы күнге жеткізген әне міне деп, тойдың боларысынан боласыз қызық деп, бәріміз әйтеуір мәре-сәре боп қуанып, өстіп жиналып келіп жатырмыз. Бекжан Айдана, сендерге зор денсаулық тілеймін, бақыт тілеймін. Айдана, мына басқан қадамың құтты болсын. Бізге құтты келін болып кел. Рахмет сіздерге. Бәрекелді. Рахмет көп-көп. Ал енді Айдана айдына айтсам, Айдана деген енді өзі сондай бір саналы, сабырлы, сондай бір керемет қыз. Алланың қалауымен енді Бекжан бұл өмірді ұтып алды десем, артық айтқаным емес енді. Былайша өзіміздің досымның әпкесі, менің де әпкем болған арнайы енді. Өздеріңізге құтты болсын, берекелі болсын, сондай бір көп керемет бақытты отбасының бірі болсын, бәрекелді. Нау енді, ардақты ағайын, құда болдың ба, төс қағыстырдың ба дейді ғой. Осында енді барша жұрттың алдында, барша елдің алдында ел көрсін, бәрі куә болсын деген ниетпен құдаларымызды ортаға алып, төс қағыстырсақ, бәрекелді.
бас құда мен құда құйды ортаға шақырайықшы. Ай, бәрі келді. Бірінші құдамыз бен төз қағыстырып алайық. Мамасын тұрдырыңыз. Бәрі келді. Ау, бәрі келді. Ол жерде тұрыңыз құдығы той құты болсын. Құшағыңызды ашыңыз. Құшағыңызды ашыңыз. Шалқайыңыз. Шама келсе марқайыңыз. Аха, аха, дәл осылай тұра тұрыңыз. Папа, кеңіз. Құшағыңызды ашыңыз. Шалқайыңыз. Шалқайыңыз. Аха, қыз бері батыс қой. Қыз берген назы бар. Барша ел жұрт естісін. Уа жұртым, уа елім. Мен бүгін құда болдым. Мен құда болдым. Естейсіңдер ме? Мен құда болдым деп айқайлаңызшы. Уа жұртым. Мен құда болдым дейді. Құда болдым. Құда болдым. Ай жаным әшейін, қазір тұра тұрыңыз. Құдеке, мен сізден қарап тұр. Уа елім, уа жұртым, естідіңдер ме? Біз құда болдық. Біз құда болдық. Ай, естісіңдер ме? Біз құда болдық деп айқайлап қойыңыз. О жұртым, мен бүгін қуаныштымын. Бүгін құдалы болдым. Құдалы болдым. Құдағымыз ұзақ, мың жылдық болсын. Әй жаным әшейін, олай болса қазір мен ортаға бір, екі, үш дегенде жүгір кеп төс қағыстырайық. Папа сразу айтайын, қат жүгір кетпеңіз. Қызынан құтыламай жатыр деп ойлап қалмасын. Кеттік ал, бір, екі, үш! Әй! Әй, бәрекелді! Құда болды! Әй жәндер, мәшеңіз, ордаға тұра қойыңыздар. Тагенді самы главны кісілер мамалар. Келе қойыңыздар. Келе қойыңызшы. Мына жерге тұра қойыңыз, бәрі келді. Аха, дәл осы жерге тұра қойыңыз. Мама, пожалуйста. Келе қойыңыз. Кеңіз, аха, ортаға тұрып алайық. Аха, сіздер алыстан емес, жақын тұрмаңыздар. Сіздер жақын араласыңыздар. Жақын араласқан күшті. Бәрі келді. Құдағыңызға қарап тұрып, құдағы, я вас люблю. Құдағи, я вас люблю. Біз бүгін құдағи болдық. Біз құдағи болдық. Бүгіннен бастап вәлше ұрсыспаймыз. Ұрсыспаймыз, вәлше ұрсыспаймыз. Бүгіннен бастап ұрсыспаймыз, вәлше ұрсыспаймыз. Ұрсыспаймыз. Жан маған, наксы, ұрсатын тұр жоқ қой, а? Әрі келді. Мама, құдағыңызға қарап тұрып, ну че, құдағай? Рас ты так говоришь? Аха. Ұрсыспаса ұрсыспаймыз. Не будем ругаться, аха. Ұрсыспаймыз. Так, бірінші былай бастаңызшы. Құдағи, вы же меня любите. Я вас тоже люблю. Ау? Я айтамыз ғой. Ағылшынша, французша бәрін айтамыз. Кеттік ау. Құдағи, мен сізді жақсы көремін. Құдағи, мен сізді жақсы көрем. Осындай құдағи бергенге Аллаға шүкір. Ұрсыспаймыз. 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 Вообще ұрсыспаймыз. Мүлде ұрсыспаймыз. Жандар мұналар ұрсысамайды деймін. Құшақтас бет сөз қойыңыздаршы. Сүйіп алам. Ай, жандар. Күннің көзі түсіп самал демеген. Сүйіп алам. Ардақ ағайын, ең бақытты сәт осы емес пе? Ата-аналарымыз аман болсын, ағайын туыстарымыз аман болсын, ел жұрт ел аман болсын, бәрекелді. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Жадыраңыздар, жайнаңыздар, ойнаңыздар, бақытты болыңыздар, бәрекелді. Арнайы құдағыларымызға сый-сияпат бар екен, бәрекелді. Табыстасақ. Қабыл алыңыздар. Ал жандарым әжім, бәрекелді. Ал, олай болса, құда-құдағыларды ортаға алып-алып, көркем тұрды, әдемі сұрыт кетейікші, естелік болсын. Ай, бай, әкелі. Арнайы сіздер үшін, керемет бей болсын. Жанымнан сені іздеп жаным
махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным. Сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім шоқ, шоқ, шоқ болып жаным. Жаныңа бара, бара беремін. Махаббат жоқ, құрметтерім, сұшқа шық олардың біз бұрайымыз. Антрактория жарияланған жоқ. Арнайы антрактория жарияланды, сол кезде шығасыздар. Арнайы сіздердің құрметтеріңізге Айша қызымыз ортаға шақыра кеш бәрекелді. Арнайы жақсы жандардың құрметіне жақсы адамдарым. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным. Сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім соқ, соқ, соқ болып жаным. Жаныңа бара, бара беремін. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным. Сен үшін Рақсадам.
Бәрекелді, Айша жарайсың. Айшаға дұғал шапалақ болсыншы, бәрекелді. Арнайы жақсы жандардың құрметіне Айша қызымыздан керемет. Ал құрметлерім дастарған басына жайғасыңыздар. Сыртқа шығып кеткен жандардың барлығын ішке кіргізді. Арнайылап антрак жаралайтын боламыз, сол кезде шығатын боламыз. Әрмен қарай кереметлікпен жалғастырайық. Ортаға барша апа жезделері, аға жеңгелері. Ерлан Ашер, Тілек Амина, Қайшер, Өнер Қажер, Ермек Хадиша, Айбек Зөбетай, Сергей Аклима, Айтшан Айтқайша, Айдын Саламат, Нұргүл, Әсия Ерлан, Нұрлан Саягүл, Назира Рүстем, Гүлнар Мұрат, Әйгерім Данияр, Мөлдір, Абзал Сымбат, Жаслан Ағырке, үйде біреу қалды ма құрсын деп отсын. Және де аға жеңгелері Секман Анар, Досжан Әзем, Құнаш Айжан, Аян Жанар, Қанеш Махабат, Мұхамед Анар, Құрмет Айжан, Жанар Шынар, Сержан Шынар дейді. Мәді Әсел, Әділет Фируза, Айдын Айдына, Батыржан Мақпал, Екос Айнұр, Әсет Назира, Сұлдан Амантай, Ақмарал, Жеңіс Жансая, Айбек Альфия, Рахым Гүлдана, Амангелді Жұлдыз, Жазлан Мадина дейді. Ататалған баржа, аға жеңге, бауырлары, әпке жезделері, ортаға! Билеп, билеп, қанеге! Мұлайма, қош келдіңіздер. Той құтты болсын. Ау. Бол, және айтсын. Бірақ әлді. Рахмет. Ортаға қарай жақын-жақын тұра қалайық, е? Арамызда енді бір 5 кісі сөйлесін. Қалғанымыз шу сөйлей ме? Болды, вообще ризам бар ғой. Артында кісілер жақын тұра қойыңыздар. Бірақ әлді. Болды, апке. Осы сөзіңіз жаттап алдым бар ғой. Рахмет, қалғамыз тұсқандар деген күріппаға жажы бересіздер, бір келді. Тамада бала рахмет тұс бергеніңе. Құда-құдағылар төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Айдана бақытты бол. Барған жеріңе балдай батып судайсың, ата-аналарының құрметті де, инабатты да, ақ келін, пак келін болыңа тілектеспін. Барша туыстар, барша қонақтар, үйлеріңізде әрқашанда қуаныш кетпесін. Ержан өгей қызыңыздың жолы болсын, Айман қыздарыңыз жолдары болсын, бақытты болсын деп тілеймін. Тамада рахмет. Ал, ассалаумағалейкім, тойшыл қауым. Ал, мына, құда-құдағилар, төрден алған орындарыңыз құтты болсын. Құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Ал, Айдана күйеу, мына, көтерген шаңырақтарың биік болсын. Керегелерің кең болсын. Терезелерің тең болып, осы ұстаған қолдарың ұзағынан болсын. Әр қашан шаңырақтарында ләйім жақсылық болып, бақытты болыңдар. Ал осындай қуаныш дастарқан әр шаңырақта болсын деймін. Ассалаумы ғалекім, тойшыл қауым. Тойларыңыз құтты болсын, екі жас бақытты болсын. Ал төрге шыққан құдалар, төрлеріңіз құтты болсын. Осында отырған барлықтарыңызға той құласын, тойларыңыз. Ержан аға, көгі. Тойларыңыз құтты болсын.
Екі бала бақытты болсын. Құрметті тойшыл қауым, құдағилар, келген қадамдарыңызға нұр жаусын. Біздің ақ құсымыз сіздерге бақ құс болып қонсын. Ержан көге, Айман апай, Айданамыздың жолы болсын, барған жерінде бақытты болсын. Бала шағаларыңыздың қызығын көріп, өсіп өне беріңіздер. Бекжан, Айдана, гүлдей жайынап, өсе берсін өмірлерің. Судай болып, таси берсін көңілдерің. Көңілдеріңді кір шалмасын еш уақытта. Бақытты болыңдар, ұзақ болсын өмірлерің. Жандарым сол, бақытты болыңдар. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, жаңа құдағилар. Бүгінгі келген, ұшаққа басып келген әрбір қадамдарыңызға Аллахым сауаптан жазсын. Ержан көге, бүгінгі күнде әргімнің күші әлі жетпейтін, әлі жетсе де күші жетпейтін, осындай ақ дастархан, арақсыз ақ дастархан жайып отырғандарыңызға Аллахым мол сауаптан жазсын. Бүгінгі күнде көпшілікке дәлел деп отырсыз. Адамның адамдардың алдындағы қадір қасиет емес, ең алдымен Аллахтың алдындағы қадір қасиетті жәнегі қызыңыздың бақытты болсын деген ниетіңіздің қаншалықты жоғары екендігін көрсетіп отырсыз. Сізге Аллах Тағала мол сауаптан жазсын деген келеді. Балаларыңыз бақытты болсын. Енді бұл жерде әркімнің бақыт жайындағы түсініктері де әртүрлі, пікірлері де әртүрлі болғандықтан түсініктері де әртүрлі болады. Сондықтан өзімнің бақыт жайындағы бір өлеңімді айтып берейін. Бақыт іздеп едім бұл өмірден, жан едім қызық өмір сүре білген, жаныма керегінің барлығы бар, тыныштық таба алмадым жүрегімнен. Мақсатым бар, арманым бар. Ассаламу алейкум, тойға жиналған тойшыл қауым. Бүгінгі той барлықтарыңызға жұғысты болсын деймін. Осы жерде айтылып жатқан жақсы тілектер Аллах Тағаланың құлағына шалынған тілектерден болсын деймін. Айзада қарындасыма, Бекжан бауырыма, бүгінгі көтерген шаңырақтарың биік болсын. Аллах Тағала сендерге ұзақ ғұмыр берсін. Екі дүниенің бақытын нәсіп етсін деген келеді. Арттарыңнан Алла бұйыртса, салихалы ұрпақтар келе берсін деген келеді. Әпкеміздің айталмай қалған нәрсесін қобалжып тұрған шығар, ұмытып қалған шығар, жалғастырып берейін. Бақыт іздеп едім бұл өмірден, жан едім қызық өмір сүре білген, жаныма керегімнің барлығы бар, тыныштық таба алмадым жүрегімнен. Мақсатым байлық еді бар арманым, жеттім оған бақытты бол алмадым, көңілі тоқ барлығы болғанымен, жүрегімнен тыныштық таба алмадым. Махаббаттан іздедім бақытымды, таптым іздеп шын сүйер ғашығымды, жанға жақын бір нәрсе жетіспейді, жүрегімнен ашылмады жасырынды. Сұрақ туды, не үшін өмірге келдім деген, жан көрмедім шын бақыт көрдім деген, жаратушы жаратқаны рас болса, не нәрсе талап етеді енді менен, деп ойладым. Таң боп қайта атқандаймын, жүрегім тынышталып жатқандаймын, мәңгі бақи іздеген бақытымды Алланың жолынан мен тапқандаймын. Бақытымды таппасам қор боп өтем, табу үшін жаныңа жайлы мекен, Алланың разылығына көздеп жетсең, бақыт деген Алланың жәннат екен деген келеді ағайындар. Бәрекелді, не деген кереметлік. Науардақ ағайын айтады ғой, байдың дәулеті шарада, дананың дәулеті санада дейді. Осындай саналы, сүбелі, сәулелі сөзіңізге рахмет. Жаңа кісіге қайтып қол. Әдем бірден айтып атсам кетіп қалған дейсіз құрсын. Нау сізге ең керемет тілек иесі. Бәрекелді, рахмет, аман болыңыздар. Әпке жаңа үш адам сөйлейді деп едіңіз ғой десең. Жастар бақыты болсын, той құтты болсын. Өлең айтады, сіңілім. Жалғастырады. Shaking the ass like color, spending money like color, when they beat the color.
Ал барекелді, рахмет көп. Естелікке бір әдемі суретке түсіп алайық. Арнай сіздердің құрметтеріңізге осында кішкентай қыздарымыздың керемет әні бар екен. Ау. Айдана бақыты болсын, жастар бақыты болсын деп атыр бар екен. Әдемі суретке түсіп алайық. Одан кейін керемет бүлдіршіндерімізден ән болсын. Ай, бәрекелді. Ортадан кетейміз. Кішкентай бүлдіршініміздің әнін тыңдайық, бәрекелді. Әсет қызы Аружан дейді. Аружан келе бар. Айналайын, Аружан, мәне ғой. Насаған. Аружанға дұғыл шапалақ болсыншы бәрі келді. Аружан лақтырып кеткенде естіз. Дастырған басына жайға сайық, құрметлерім. Ортан босатайық шы бәрі келді. Ортан босатайық, дастырғанға жайға сайық. Арнай сіздердің құрметтерің үшін. Ортаға мұң бұралыған әсемді көрікті. Жамбата шоу пиан самбілі. Қалтығаныздар. We'll be right back.
Қарекелді, Жамбада шоу, Бенсамбля. Қарекелді, Арда Тағайын, алдымыздағы үлген азымызға ас қайырып, антырақ жауылай жібергелді. Тағы да, әділет амыздан қол қоздырап, ас қайырып атасын алсақ. Аумин. Аумин десең мұна бата, қолдасын қыдыр атам. Асымызға алдық, басымызға амандық берсін. Мұна көтірген, екі баламыздың көтірген шаңырағы мәңгілік болсын. Құдалғымыз мыңжылық болсын. Аумин. Аумин. Аллах өйпір. Айтқаныңыз кезін адам. Аларды тағайын, олы бұза баршаңызды ортаға. Жарт сағат. Үзіліс антрактиге шақырамыз. Мы с кулаком
Yeah.
Ай, бәрекелді. Кешіміздің екінші жартысына қош келдіңіздер! Ай, бәрекелді. Адамдар қайда? Сыртта жүрген кісілер ішке кірсеңіздер. Ағалар, әпкелер, кіріңіздер. Ішке кіріңіздер, ағалар. Ой-ой, өзім шақырмасам кірмейсіздер де. Әпкелер, кіріңіздер. Ішке кіріңіздер. Дастарханға жайғасыңыздар. Бәрекелді. Ардақ тағайын, алдымызға тағы да ыстық асымыз келіп қалған екен, астан дәмінен алып отырыңыздар. Енді бүгін той, бүгін қуаныш, бүгінгі тойда ойында, биде, жырда, күйде бар. Бірде сіздердің құрметтеріңіз үшін. Бәрекелді. Папа, можна у вас, пожалуйста, келіңізші ортаға. Бәрекелді. Папа, қалай, бәрі жақсы болып отыр ма? Жақсы, жақсы, бәрі жақсы. Ай, жаным әшейін. Папа, ортада бір кішігірім ойын болсын. Маған құдалар жақтан бір жігіт, достарыңыздан бір жігіт. Анау, генерал құдалар жақтан бір жігіт. Сосын, братшкалардан бір жігіт, солай бір, ағайындардан. Сосын бір, аха, бір алты жігіт, бес жігіт шақырып беріңізші. Мына жақта мысалы, жас жігіттер отыр. Ерасыл құда дейді. Кетіп қалып дейді. Аға кеңіз аға. Ойын ойын аға. Айбек мырза дейді. Айбек мырза. Айдын Айбек. Жасулан дейді. Так, бес жігіт керек. Құдалар жақтан бір кісі болсын. Мадияр. Мадияр дейді. Бәрекелді. Құдалар жақтан Мадияр мырза. Бес жігіт. Так. Енді біреу. Ағыркенің күйеуі дейді. Жасулан мырза. Ау, Айдын дейді. Жеткілікті, бесеу. Сіз өзіңіз. Азыз, ағы болды. Бәрекелді. Қош келдіңіз. Аха, мына жаққа қарай тұрайық, артқа тұрайық, е, сәл. Артқа тұрайық. Мә, қашып кеткеніңіз. Бесеуге жеткізе алмай атсақ, орын адам таптыңды қашып кеттіңіз ба? Бәрекелді, бір қатарға тұра қалыңыздар. Бірінші, так, арда тағайын. Ең алдымен сіздердің тыныштықтарыңыз керек. Сабыр сақтайық. Жаңа тойдың басында айттым ғой. Тойдың керемет етуі тікелей сіздерге байланысты. Барлығымыз назарды ортаға бұрайық. Бірінші сіздермен танысып алайын. Есіміңіз? Жасулан. Жасулан. Айбек. Айбек. Мадияр. Мадияр. Айдын. Айдын. Жасулан. Жасулан дейді, бәрекелді. Екі жасулан екен. Бала шағаны ұстап отырайықшы. Аха, пока что мамасына бере тұрыңыздаршы. Аха, молодец. Бәрекелді, рахмет. Қазір енді ортада ойын болады. Ойын болғанда қалай? Шартын түсіндіре кетейін. Үш түрлі би билейміз. Үш түрлі би билейміз. Бірінші қара жорға. Екінші лезгинка. Үшінші марқұм Майкл Джексонға арнағанымыз болсын, бір Майкл Джексонның биін билейік. Аха, түсінікті ғой. Енді бұл жерде керемет сыйлықтар бар, және де бас жүлдеге ақша ұсынсақ па деп отырық. Енді оны білмеймін, ол жолдастың мәрттігіне көреміз. Ол жолда спонсор бола ма, болмай ма екен? Бола ма? Қанша? 5, 10? 20 мың! Мама, молодец! Ортаға кеңізші! Ортаға кеңізші! Ел, ақша беріп жатыр ғой, мен барайыншы! Билеп! Ақша беретін кісілердің билейтін жері істемей қалады өз. Наличный ме? Мә, наличка керек. Наличка бар ма? Каспиға жібереміз. 20 мың теңге. Кімде бар? Наличка кімде бар? Ән, әп кімде бар? Наличка таптық. Әке. Ау. Кім береді? Сіз?
money. Hold on, give me that. Don't be funny. На тебе денег, на тебе денег, на тебе, на тебе, на тебе денег. Money, money, don't be funny. На тебе денег, на тебе денег, на тебе, на тебе, на тебе. We make money, money. Мен бас жилде 20 000, анекта адам тоо кетти десек. Вау, бас жилде 20 000. Каспи номериңиз айтасыздар, өзүңүз аргалай аха. Так. Ардақ ағайын, Митхун мәрт екен. Бүгін досым үйленіп жатқанда, досым келін сүріп жатқанда, бас жүлдеге 20 000 теңге берем деді ғой. Бас жүлде 20 000 теңге. Қазір үш түрлі би билейміз, по одному. Халық дауыс береді. Кімнің дауысы көп, сол кісі жеңіске жетеді. Түсінікті ғой, ау. Өздері бер, өздері абалам ма? Ойнау айтам, аға кім қойыншы, что за наивность вообще? Кеттік ал, Жасұлан мырза, қара жорға, көрсетіңіз шы. Жасұлан мырза, сіз мені дұрыс естідіңіз ба? Қандай би билейтін едік? Қара жорға. Нау қандай би болды? Білмеймін. Білмеймін деген қалай ғой? Жарайды, жоқтан бар да. Так, мына жақта бір жігіт кетіп қалды. Орнына бір жігіт керек. Так, сізді бола ма? Сіз келіңізші. Бас жүлде 20 000 теңге. 20 000 теңге. Келіңіз, келіңізші. Might chip, boss man. I got this job. Folks, the boomer again. Chip him. Или карнавал будет шахру финишера. Сабр. Сабр. Сабр, мырза. Рахмет, Сабыр мырза, қош келдіңіз. Ойынды жалпы түсіндіңіз ғой, иә? Бірден бастап кетей, қара жорға кеттік ал. Кімнің даусы көп болады, сол кісі жеңіске жететін болады. Қолдап отырайық. Қара жорға болмаса, бейбің сәні келер ме? Қозете көйлек кимесе, қыздың сәні келер ме? Алған екі жолдастар, көрейін шық той бастар. Той дегенде дейді кен, домаларды қоу бастар. Аға, сіз мына кісілер танисыз ба? Самы атмарозықтар шақырып бер десем. Не ақылдыңыз аға? Білесендерші, десеш. Бәрекелді. Рахмет, Сабыр мырза. Қанағат, Мадияр мырза, көрсетіңізші. Как надо танзывать. Құдалардың намысын кеттік ал. Қара жорға биіне, қосын барлық келеді. Қаңтарасын береге, қара жорға болмаса, тойдың сәні кеттік. Қара жорға ойнаңдар, қой десе де қоймаңдар. Құда мама дез! Дәлі солай тойлайдар, келе бермес таңғайға, дәлі сондай көрбайда, ойнаңдар. Рахмет, әңгіміз жоқ, маладес, бит-биткен жоқ, биледі дезің. Маладес, Айдын мырза, Айдын мырза, кеттік ал. Біздер мұндайда. Поддержка, Айдын шоу! Шалдар жүрсін шаттанып, жанарыннан от жанып, бейбейлесін майданда, кемпіріне мақтанып, кемпір жүрсін кенкілдеп, ағжалығы шеркілдеп, шалдарына көз қысып, бейбейлесін селкілдеп, біле жеңген тілегім, марат ойдың тілегім. Рахмет, Айдын, айтшы, қара жорған қайдан көріп ағасындар барың? Мен білетін қара жорға басқа ғой, не білеп отыр? Молодец, айтыр бірдеңе істеп жатыр. Жасұлан мырза, кеттік ал. Салауатты ағасы, азаматтың сасы,
билеп жатқан сұлқылдан кел жерге қараша биле биле жігіт шырақ ойбай ай шыққаныңша тоқтама маңдайыңнан тұрықтер биле қыздар тұратын салық сайран құлатын шауласын бір от сезім жүректерді сұратын Рахмет, молодец. Сіз жасыл, ана кісі кім? Қайынбике. Қайынбике. Бажалдей, бәрекел. Бұйт бермейді ол ақшан. Тәттімен шай жауайыз. Рахмет сізге, үлкен. Молодец, поддержка, да, күшті? Ардақ тағайын, назарды бері бұрайық. Ендігі кезек, дауыс беру. Сонымен, қаттырақ жулап, дұрыс жауап беріңіздер. Бірінші болып билеген Жасұлан мырза! Байқадым, байқадым. Мына столмен ғана араласады екенсіз. Еще раз сұрайыншы. Жасұлан мырза! Қайтып дауыс беріп атсыздар? Сіздің Қазақстан дейді? Нағашылар Өзбекстан ба? Молодец, күшті, керемет. Айтып бүйтіп екі рет дауыс жинап бір 41-ге жеттік. 41%. Шүкір, бірінші орында келатсыз. Енді сұрақ көрейік дәлші. Екінші. Самы. Қозғалмайтын биже десең. Қараңыздар дұрыстап. Сабырмыза! Құдай ай. Сабыр, ең сабырлы қонақ дейді. Айналайын, сабыр, шықпай қоған дұрыс бетті қоям десең, ойнап айтам, молодец, жақсы. Главный не победа, главный участие. Сон біліп жүр, аға. Кеттік ал, дальше. Қазір барлық зал шулау керек. Знаете, почему? Өйткені, ол құда бала. Құдалардың намысы шығып отыр. Құдалардың атынан шығып отыр. Құда бала Мадияр! Естімейді ғой дейім. Құда деген естімей қалды жоқта. Құда бала! Жа, көр алмай отыр полибом. Ар кетсе 60% берді. 60. Нормалі, да? Бірінші орын. Бәріне бірінші орын бірп жатсаң. Үшінші, сіз кім болып білесіз? Кімге? Маған. Қаластас, өй, тамыр дейсің. Ойнап айтам, кімге деген ес? Айдан аға. Ағасы мұл? Ағасы, бәрі келді. Ағасы ғой, іштеңет дейт. Үндімендір дейсің, ойнап айтам. Ойнап айтам, дұрыстап дауыс беріңіздер. Самой дерзкий, братан. Бәрі чорный деп атайды. И Айдын мырза! Тұсқан болғаннан кейін ба, дауыс беріп атырға қатты. Ойнап айтам, Айдын мырза! Құдадан оз бітсе яттылар 59. Ойнап айтам, честіна берейік 61. 60. Қанша берейін айтшы? Білмеймін, 100 дейді ғой дейсің. Жарайды, нормально, 60 болсын. Ал, екі би бар ғой, бәрін жинаймыз әлі, бәрін жинаймыз қаз. Ең соңғы ол билеген, жаң, базашымен биледі. Жасұлан мырза! Молодец, керемет. Енді бұл жүрде құда бала, құда бала демедім. Бәрі өзің тұсқандарына тартып кететкен бәлі болым бар ғой. Шын айтам, мұны ақта 150 адам бәрі тұсқаны ғой. 70. Нормаль, шүкір, қазір 20-ым берем, 10-ымдан бөлі олайық мағылма. Кеттік ал. Дальше. Екінші би бізде Лизгенка. Оны бастайтын Жасұлан мырза. Поехали. Ассау!
Жасылан мырза, айтыңызшы, не қылып шагат етіп жүрсіз? Білмейсіз ба? Адис. Айтыр бірдеңе шығып келатыр. Қыз қалмай қойған жоқ. Жаңа қайта сабыр десең, қайта-қайта. Бәрекелді, екінші. Кеттік ал. Мадияр мырза. Бәрекелді, енді басталып еді ғой, десең. Молодец, күшті, керемет, құда ғой. Бір айын алып қайтса да билетті де өз деп дейміз, десең. Үшінші, кеттік ал, Айдын мырза. Аяқ, лезгенка. Асса! Керемет, бұл кісі қатырады екен енді бар ғой. Күшті. Жасылан мырза, жаңа 70%-ды ұмытып кеттіңіз ба? Жоқ дегеніңіз, кеттік. Әкісіге не болды? Не болды? Әпке, сіздің есіміңіз кім? Кім? Жазира. Жазира? Жазира ханым, айттым ғой, бөліп бермейді деп. Алыңыз, алыңыз, нормаль. Бәрі келді, рахмет. Кеттік ал, и дауысқа салайық. Бірінші болып билеген. Жасылан мырза! Қайрымдылыққа шабыла құрмайсыздар ма? Қайрымдылыққа айғай жүр жоқ па? Еше раз. Айзақтаған бір қайрымды шызайық десең ма? Жасыламызда! Алла разы болсын. Қайрымды жандар екен десең. Маға дейсін. Рахмет. Аға, қайрымдылық құрмен десең. Сізге зал болып, ағайын туыс болып. 55. Нормаль ма? Жоқ, бұлайынша бір 35 кеген. Аржан қайым тіліп сұрауды дейсің, ойнауайды. Шытқа ғой. Екінші! Айттым ғой жаңа да? Қайталаудың қажет жоқ шығар. Бұл күсі құда. Ал құдаға құрметті қазақ адамыз қалай көрсеткен білесіздер. Кеттіға. Мадияр құда! Бір сонша айтып едім. Еш ораз. Мадияр құда! Не алды? Бұмай адыр ма? 65. Нормалын да так да? 65. Озы батысы? Шүкір да? Байға шүкір. Так, үшінші. Айдын мырза! Берес лайм бақшаны. Молодец, күшті. Әпке, не болды? Күшті, молодец. Қайт, бос, жүлі батысыз ең? Ең соңғы ол билеген. Биле амайым, биле амайым деп, бейдің түгін сүреді екен, да, бұл кісі? Ағырке үнгеу ма? Жасылан мырза! Ортаға шығыншы. Анақтағы кісілі көрамай атыр. Жықшынмен көрамай атыр. Жасылан мырза! Айтым ол көр алмайды. Молодец. Көр алғандардың арқасында тағы жетпіз. Молодец. Жаңа ұмыт кетпедіңіз, бөліп аламыз десе. Күшті. Так енді бұл жолы сізге рахмет. Жасылан мырза,
сізді қинап қойдық қой, кешірім сұраймын. Жайғаса беріңіз. Жасұлан мырза, күте тұрыңызшы. Мынау да сізге. Алыңызшы. Жасұлан мырза. Мынау да сізге. Жа, қайырымдылықтың атынан десең. Ойнап айдам. Мынау бәрі сізге. Біреуін таңдап алыңыз. Ойнап айдам, ала қойыңыз. Ала беріңіз нормально, сізге ғой. Күшті өз бір, андай екен, е бір. Молодец. Так, екінші. Бұл жолы ең соңғы би. Сіздер анаға кетіп атсыздар, кішкен ортаға келейікші, көре алмай жатыр адамдар. Аха. Келе ойыңыздар, жақын тұрыңыздар. Так, үшінші би. Бізде жаңа айттым ғой, Майкл Джексон биі деп. Сізден бастайық. Мен көрсетемін, өзім көрсетемін. Жүріңіз бірге. Бірге, аха. Аха. Костюм алдын шешіп сайын мен. А сіз де шешіп қойсаңыздар. Шешпейсіз бе бұл? Екі бұтты ашамыз. Аха, түзігінен ашамыз екі бұтты. Оң жақ тізені бүгеміз. Оң жақ тізені бүгеміз. Жоқ, былай қарай кішкене, аха. Мына оңға қарай шалқайсаңыз кішкене. Оң дейм. Осылай. Мына аяқты созамыз сол аяқты алдыға қарай. Оң қолмен ремен. Оң қолмен ременнен ұстаймыз. Оң қолмен шеш деген жоқпын десең. Шабала! Айналамыз. Айналамыз. И поехали. Айналамыз. Еще раз назад, арға, арға қарай. Рахмет. Бас жаман емес, е? Аяқ жанды батпақ езіп кетті ма бір. Молодец. Күшті. Айды мырза, сізге көрсету қажет, керек емес. Кесеш. А? Бастай береміз. Уже билеп отырып қой. Кеттік. Мына кісі әлі бастамаған ғой, әлі бастық қашан бастаймыз дейді. Кеттік. Бүгін той халал еді ғой, е? Не ішіп отырсыз сіз? Мына аяғыңыз түбітетіп қалдыңыз десең. Кеттік ал. Танцуем! Айды мырза, кеңізші. Кеңізші. Әйеліңіз қайда отыр? Көрсетіңізші әйеліңіз қайда? Кәні? Қол көтеріңіз, кім мына кісінің әйелі? Сіздің сабырлығыңызға шүкір бар ғой. Алла тіл көзден сақтасын. Мынау сізге Алла тағала сабыр берсін. Мынау да сізге. Просто ше, мен әйел болсам мынаған шыдамай дем десең. Молодец, кеттік ал. Жасұлан мырза, кеттік ал. Вау! Мама! Билинг, билинг, нормально. До конца. Мына кісіні қайдан тауып алғансыздар десең. Мама, молодец. Күшті. Енді честно дауыс берейік ардақты ағайын. Жігіттер барын салып жатыр. 20 мың теңге жерде жатқан жоқ. Аха, түпті болмаса маған бере салар десең. Кеттік ал, бірінші болып билеген. Шынайы дауыс берейік. Құда бала, Мадияр! Ой, бай-ау. Мадияр мырза, вроде күшті биледіңіз.
Еще раз. Мадияр мырза! Алыстан өтемай атыр, қой. А? Тройка, ма? Молодец, күшті. Шүгір дезен, шейдер, шық біткен жоқ бізде. Екінші. Айдын мырза! Болды, сізге дауыс беріп шаршады адамдар. Шаршады қадынды, еще раз. Айдын мырза! Жан мәжей, мәңшісін о сізге. Қатты шыңғырған нес. Нау сізге айғылымаңыздар, пожалуйста. Қош жаң, бердім ой бірдіңен дейсің. Молодец. Ең соңғы ол билеген. Жынды дейсің, ойнай айтам. Самый достойный. Нереальный танцор, аға. На тудың бәрін көтеріп атыр кәдімдей. Ақшаны жеңіп алсам да тамада ала берсін деймін бала ғой осы. Кеңесші ортаға. Жаслан мырза! Әңгіме жоқ, мойындайсыздар ма? Мойындайсыз ғой. Мынау биші қонақ дейді. Биші қонақ. Мынау сізге. Мынау биші қонақ. Мынаны айтайын бар ғой. Айдана өзі тіккен. Айттың ғой жаңа. Бес саусағынан бал тамған қыз деп. Молодец. Мынау да сізге. Ерен еңбегіңіз үшін. Мынау сізге. Сосын чай ішесіз. Рахмет, құда балаға, дұғыл шабалақ! Құдеке, құдеке, реніш жоқ ба? Тағы бір өрейін ба? Нормально ма? Болды кетті. Так, айдын мырза. Анай, он жемес бірдеңі бар ма? На жынам деген ақталдайын деп тұсқанау мен. Бұйырған ма? Жа, айыңызге екеу беріп кеттім еші. Ойнау айтам. Рахмет, дұғыл шапала! Айдын мырза, жарайсыз. Респект. Реншіп қалды ма? Берейін ба, оны дүнгесін? Берісілайын ба? Реншіп қалды ма? Бірдеңі болды ма? Айдын мырза, реншіп жоқ па? Оны дүнге бері сал дейтін, ала беріңші. Көңілді қонақ. Так, у нас чемпион по танце. Ladies and gentlemen, он самый достойный танцор и чемпион. Дәл қазіргі конкурсын чемпионы Жаслан мырза. Да, жырмам түнгі тұрапын ау. Рахмет, құтты болсын. Аға, ақшасын берейін ба? Нам бері сауатқан мой саттай. Бізде расрочық бар, дейсің ба? Ойдам, ойдам. Ау енді, сіз кім болып көлеміз? Айдан аға? Жездесі. Жездесі. Жезде нұржын везде. Особенно ақша керек кезде. Айдана, это тебе. Или сізге ма? Или сізге ма Айдана ма? Сіз жеңдіңіз ғой, но сізге. Айданаға деді. Жезде болғаннан кейін балдызға ақша берем деген Жасланнан айналдым. Айданаға мынау менің атымнан Той ана, дейсің. Айдана қаным, нау сізге алмайды жарыс. Алмайды жарыс. Ала ма? Ала ма? Ала ғой, ала. Ала ғой. Шын, шын айтам. Мен сыйлап беріп отқаныңызға рахмет. Бірақ осы сізге. Алыңызшы. Алыңыз. Нормально. Қаз тойдың соңында бәрі ұсақ қолатшы, бәлім. Ала қойыңыз. Рахмет. Өй, алмайым дегендіңіз? Қайтарып берейін ба? Керек емес па?
Ардақ тағайын, мен ақшаға құнық бағам. Просто ақша керек маған. Дезем, Жасылан ағам, жа өзім алатын емін ғой дейді. Содан, алыңызшы. Апке, сіздің тойыңызды ақша алған мият шығар. Алыңыз. Тойыңыз ойында алам бәрі бір дезем. Алсыңызшы. Бара кейді. Сонда да алды айттым ғой алам. Молодец. Рахмет. Жам, мына жақты апкелерім ұрсып атыр. Бер, бер деп. Бердім апке. Бер кеттім. Апкем жаман қарады ше. Оңбаған тамадылар осы тойға келіп ақшаны алып кете береді дейді жаңа. Құрсын, намысты жерге қояйын дедім да. Бердім ақшасын деп әңгімен жүреді. Ардатайын, бұл жай ғана әзіл болатын. Бірін әзіл деп қалдыңыздар. Сіздердің көңілдеріңіз үшін әрмен қарай керемет кешімізді тілекпен жалғастырайық. Ортаға Айдананың барша коллективтері және достары. Гүлжан Несібелі, Рая, Үміт, Баужан, Қарлығаш, Майра, Айгүл, Қаламқас, Назым, Аяулым, Бақытжан дейді. Ататылған барша достар, ортаға билет, билет! Қош келдіңіздер, тойларыңыз құтты болсын. Айдана, Кристалда нандай әдемі кісілер көрмеп едім ғой? Десең. Ойнап айтам, қош келдіңіздер, той құтты болсын, тойшы құтты болсын. Ал, кімнен бастаймыз? Ал, мінекей, Айдана жаным, күні бойы мінекей аяқтарынан тік тұрып атанаңым жерде. Небір жақсы баталардың, небір жақсы тілектердің, иә, аумин. Қабыл болса екен деп мінекей, қыз беру оңай емес қой жүректен жұлып беру деген. Енді айып етпеңіздер мінекей, біразы кетіп қалды жаңа, иә. Қалғанымыз осы. Не бір жақсы тілектер айтылып отыр. Ақ түйенің расында да қарны жарылып бүгін мынандай ақ сарайда, иә, біздің Айданамыз өмірлік жарын тауып мінекей бақытты болады деген біз ойдамыз. Өйткені, әр ата ананың арманы ұлын ұяға, қызын қияға қондыру. Сол арман мінекей бүгін орындалып атыр. Ол жай орындалып жатқан жоқ. Біз коллективі болып Айдананың мынандай бір қазақтың асыл сөзін мақал ретінде айтқым келіп отыр. Нақты Айданамызға тиесілі. Қазақта мындай сөз бар. Олың өсіп ұялтпасын, қызың өсіп қызартпасын дейді. Осы Айданамыз біздің. Әттеген ай, балаларымыз үйленіп кетті. Әйтпесе менің келінім болсыншы. Я болмаса қызым осындай болсыншы. Деп тамсанып отырамыз. Алла тіл көзден сақтасын. Кеу жігіт, құсын құтты болсын. Біздің Айдана, иә, анау кімнің үйі деген кезде сенің әкешеңнің атын шығарып, алтын керегелі Айдана деген келіні бар үйдеп айтатын жағдайға жеткізет деп ойлаймыз. Жаным сол, бақытты бол, құсын құтты болсын. Құдалар, араларыңызда дорба жүрсін, жорғалап жорға жүрсін. 100 жылдық күйеу, 1000 жылдық құда болып мінекей, тек қана жақсылыққа, тек қана қуанышқа ғана бастарыңыз қосылсын. Мінекей күні бойы толғанып отыр коллективте, бәрі сыйлайды. Алдымыз 70-ден асқан, артымыз 30-дан асқан мінекей, әпкелері, аналары. Тек қана бақыт тілейді. Айданамыз біздің бақытқа да, не бір жақсы сөздерге де, не бір асыл сөздерге лайықты қыз. Бақытты бол жаным.
таудай талап бергенше бармақтай бақ берсін деп мінекей тілегімізді қабыл етіңіздер. Ал мына тойға келген тойшы қауым, бүгінгі мінекей қызымыз ұзатып жатырмыз, Айдананы, Ержан замандас. Айналайын, Айдана, албандарға келін боп кетіп бара жатсың. Албандарда мынандай бір әңгіме бар. Біз албандармыз, албандарға келін болуды армандаңыз, ана болуды армандаңыз дейді. Жақсы келін бол, айналайын, барған жердіңе бақытты қып барам дейді екен ғой қыз. Бақытты бол, барған жеріңе де бақытты ет. Біз сені қатты жақсы көреміз, өзіңде білесің қандай біз сені жақсы көретінімізді. Сол той құтты болсын, тойға келген тойшы қауым. Жақсы күндерде басқасуды Алла насып етсін. Апа, сөйлесеңізші. Үміт, біздің үлкен торговый центр «Кристалдың» үлкен директоры мен мінекей бухгалтері да тұр. Салон «Красотыдың» мінекей бастығы отыр. Үлкен мінекей үстіңгі үшінші этаждағы столовыйдың бастығы отыр мінекей. Игротеканың бастығы. Апа, бір дейсің десеңші, директордың шешесі ретінде. Сізді айта бересіңіз. Рахмет. Не тілейм, барлықтарымызда ұл қыздарымызды үйлендіріп, ұлымыз ұяға, қызымызды қияға қондырдық. Сол сияқты Айдана да өзінің ұясын тауып, сол ұяға менің албан деген мен өзім елім, мен шелектікімін. Барған жеріңде бақытты бол жаным. Сол елдің атағын шығар, өбірлі шүбірлі бол. Өзіңде біз сияқты екеуің ақ тісті, сар шашты болып, сол елдің атағын шығарып, игілікті тәрбиелі балашаға өсіріңдер. Сендердің қызықтарыңды ата-аналарың көрсін, жаман сөз арттарыңнан ермесін, екі елді жалғастыратын сендерсіндер. Енді қыз деген не дейді, тілекші дейді ғой. Сен осы ата-анаңның тілекшісің. Жаман сөз артынан ермейді, сен жақсы, өте жақсы қызсың. Қолыңнан да келеді, мінезің де тамаша. Өмірде бақытты болыңдар. Өзіме не тілесем, сендерге соны тілеймін. Бақытты болыңдар. Бақыт деген сөздің ішіне бәрі сияды. Бақытты болыңдар. Кеш жарық, құрметті қонақтар, аға тәте, сіздерді бүгін қуанышпен құттықтаймын. Мен Айдананың жаңа колледжде бірге оқыған группасы болам. Сонша жылдан кейін мен ұмытпай шақырғаныңа рахмет, Айдана. Сені бүгінгі қуанышыңмен құттықтаймын. Жастарға тек қана бақыт тілеймін. Бүгін өте көп әдемі-әдемі жақсы-жақсы тілектер айтылды. Осы тілектердің барлығы Алланың құлағына шалынсын деп тілеймін. Сіздерге тек қана бақыт тілеймін. Бақыттың ішіне барлығы кіреді. Не қаласаң соның барлығы осы бақыттың ішіне кіреді. Сондықтан тек қана бақытты болыңдар. Ассаламу алейкум, тойшылығым. Бекжан бауырым, құсың құтты болсын. Бақытты бол, бақытты отбасы бол. Ма барлық айтылып атқан тілектерге қосылам. Ата-анамыз аман болсын, ата-анамызға қызмет етейік. Ең бірінші байлық, денсаулық. Сенде бәрі жақсы болсын. Бәрекелді. Ал құрметті қонақтар, құдайлар, туыстар, Айдана жаным, барған жеріңе балдай батып судайсың. Шығыстың қыздары дегенің енді шығыстың қыздары мықты болады. Мен өзімде аягөздікімін. Енді Шынқожа деген жерде мен бала кезімде өскем, сол жерде Шынқожада. Қолымнан келмейтін жоқ осы алтыным. Сенің осы келін қып алатын жансың. Жандарым бақытты болыңдар, достарының алды болыңдар. Шаңырақтарың биік болсын, босағаларың берік болсын, келесі жылы үйлерінен баланың бұлдыры ойыншықтың сылдыры кетпесін. Бәрекелді, әумин айтқандарыңыз келсін. Құдалар естіп жатсыздар ма? Елдің бәрі армандаған келін. Алам пабизло. Аллаға шүкір. Аллах тағала өзі әр адамға хайырлы нәсіп етеді ғой. Жастар бақытты болсын, ғұмырлары ұзақ болсын, тек жақсылық болсын. Той үйлерін ортақ алып әдемі сүріп кетіп алайық. Одан кейін билеп, дастарқан басына жайғассаңыздар. Рұқсат, той жұғысты болсын. Жазу келдесі жалында, мен де
жүректен жүрмейтін жүрекке сіз ғана күлеккен әр қылығы жарасын бір бірінен өткен мен сүйіктің қылықтығы солусыз неткен қосымайды бір бәрі ұлғатын сізді қалдың жүректің қалымын сіз жайлы жасындағы қосымайды бір бәрі Рахмет көп-көп, арнайы сіздердің құрметтеріңізге ортаға әнші қыздарым шақырғым келіп отыр, бәрекелді. Арушан, Алина, айым қыздарыңызды ортаға доғыл жабылапын шақырайық. Керемет, әнтіптайық. Thank you.
әнші қыздарыңызға дұғыл жауап болсыншы, бәрекелді. Әмкем деп, әмкесін арына осындай кереметі әнші қам жатыр, жүректі тербеп, бәрекелді. Осындай кереметтенген қалай бақытты болмасын. Алланың қалауымен бақытты болсын, иншалла. Аларда тағайын, олы болса маған ортаға төрт жігіт керек. Келіңізші ортаға. Ортаға еңші. Құда бола. Вас, аға, сіз. Так, сізді болады ма? Сізді. Болмай ма? Сізді. Қарамай қойғанша. Келіңіз. Так. Сіз. Келіңізші. Екеуіңіз келесіңіздер, екеуіңіз. Аха. Айдана үшін келіңіздер, келіңіз. Келіңіздер, келіңіздер. Және екі қыз керек. Екі қыз керек. Екі қыз. Сізді. Можна, пожалуйста. Аха, ортаға. Или сізді, сізді, екеуіңізді. Келсеңізші. Жа, Майкл Джексон билемейміз. Келіңіздер, бір қатарға тұра қалыңыздар. Шен, әрірек тұрайық, әрірек. Бір келді. Аға, жақын тұра қалыңыздар, жақын тұра қалыңыздар. Так, енді бірінші есімдеріңізді біліп алайын. Есіміңіз? Сымбат. Сымбат. Қымбат. Қымбат. Исхар. Исхан? Исхар. А, машал. Исхар. Батыржан. Батыржан. Беглан. Беглан. Олжас. Олжас. Бір келді. Қош келдіңіздер, той құтты болсын. Енді ортаға мың бұралған әсемде көрікті Жанбата шоу би ансамблін қыздарын шақырғым келіп отыр. Жанбата шоу би ансамблі. Ай, бәрекелді, біз кішкене артқа тұрайық. Сен әлі артқа тұрайық. Қазір примерно түсініп тұрсыздар ғой. Ойын интерактив. Бір-бірден қыздардың ортасына кіріп аламыз да, бірге қайталаймыз. Так, бірінші сізден бастайықшы. Үлкеннен бастайық. Осы кезде сыйлақ қыласыздар, а? Кесеңізші. Кесеңіз. Есіміңіз кім еді? Олжас мырза. Кеттік ал. Олжас мырза. Келі ойыңыз. Маладес. Әйеліңіз ба? Жаман қарап тұр бәсе. Маладес, оңдырмайды десен. Кеттік ау. Құда бала, Беглан, е? Кеттік ау. Құда бала! Райан! Қайталайыңыз. Қашан соң құрыт бейлерін? Біраз болып бейлмеген. Бәсе, есің ауып қолды ғой кәдіңді. Маладес, кеттік ау. Бауыржан мырза, е? Бақытжан. Батыржан. Біражаға кеттік қалдық қой. Кеттік ау, Батыржан мырза. Батыржан.
На Батыржан деген жа, мен бақытты жырлайым деп жүрген бар емес пе? Молодец, күшті, керемет. Так, Исха, а, так, қымбат, қымбат мырза, е? Сымбат, қымбат. Қымбат, е? Бәрекелді, қымбат мырза. Керек емес пе? Қыздар керек емес пе? Ол керек пе? А, Исхар билесің ба? Болды, Исхар мырза. Исхар! Исхар! Бер қарыш! Нормаль ма бәрі? Билей бәрі. Кеттік ау. А ну! Да ну, давай! Исхар, нас не бивай! Исхар, давай! Бұрын балар пен көтерді. Исхар не сеуапсың билесе. Не дейді, қиын ғой дейді. Мен білмеймін дегеніңіз, қыздар біледі ғой қайдылай берсей. Оңай би? Оңай би білеңдер үшін дейсің. Мағадыз, Исхар, сен таңдауын болмайды бұл жүрсіде. Қайтшы. Исхар, тағы бір өбірейінші. Жаң, нормаль ма деп сұрау едім ғой. Алшы, пожалуйста. Ес ауыз қолда осасын дейсің. Қымат мырза, әкеттік ал. Кешіріңізші, пожалуйста. Жаман ұрсыстағаныш. Қымбат ханым, давайте! Қаным жарайсыз бар ғой. Ұрсы-ұрсы білемей қойама деп едім ғой. Мағадес күшті. Мағадес күшті әрше. Сымбат ханым. Көрсетініші қымбат ханымға қалай білеу көрекен. Кеттік ал. Вау! Мама! Сымбат ханым! Байқасыздар ма, арасында Чымкенский билер тығы жері батыр қой. Күшті әші. Керемет. Қыздарға тұқыл шабала құрып қойыңыз бәрі келді. Жамбатар шоу бен сапыда. Керемет. Жарайсыздар ма, күшті.
Мына жерде енді керемет бір сыйлықтар бергім келіп тұр. Так, мынау сізге. Мынау сізге. Сосын, мынау қыздарға. Қыздар, бере берейін ба тағы да? Аямаш деді ғой. Құдалылаға. Реклам мырза, мынау сізге. Одан кейін мынау арная Айдана ханымның өзі тігіп жасаған қадірлі қонақ. Тойдан естелік мырзаға. Қадірлі қонақ Батырханға. Батырхан мырза. Батыржан, ана кісі айтты Батырхан деп соны қайталап жібердің ғой. Онша емес иә. Мен ойдым. Тағы бір. Сері жігіт. Сері жігіт. Сері жігіттер доп ойнайды сосын. Айдана, нан көгіндік педің ба, розуй деп бірдеңе деп жатыр. Розуй, мен сенбей тұрсың ба? Тағы бірдеңе беріңізші. Мына кісі жақтырмай тұр ғой. Мына сізге. Батыржан мырзаға тағы бірдеңе берейік. Мынау сізге. Сіздерге бір бірден болып қалды ма сізге? Так, көңілді қонақ дейді. Молодцы, күшті. Рахмет, қатысушыларға дуғыл шопала. Бәрекелді. Жай ғана әзілдеп қабылдаңыздар, құрметтілерім. Әрмен қарай кереметлікпен жалғастырайық. Барша бауырлары, сіңілдері дейді. Қымбат, Олжас Айзада, Айбек Салтанат, Сабыр Нұржанат, Исхар, Ислам, Ерасыл, Нұрасыл, Ибрахим, Нұрмұхаммед, Ералы, Нариман, Тәуекел, Жігер, Ай Султан, Аружан, Айым, Амина, Мадина, Елнар, Елнұры, Айғаным, Айжа, Адина, Вадима, Азылым. Атты жандыр ортаға кесеңіздер. Барша бауырлары, сіңірлері. Көрдім де бірден. Биле, бауырлар. Орлады кесе жанарын. Сұңдық қойманда билерін. Жаныңа таяу барамын. Толғын-толғын шаштар. Елген қарағастар қабағыңға. Ай, бәрекел. Қош келдіңіздер. Бәрі шықты ғой, а? Қымбат Олжас, Айзада, Айбек Салтанат, Сабыр Нұржанат, Исхар Ислам, Ерасыл Нұразыл Ибрахим, Нұрмұхаммед Ералы Нариман Дәуекел Жігер, Ай Султан Аружан, Айым Амина Мадина Елнара Елнұр, Айғаным Айжа, Адина Вадим Азылым. Бәрі келді ғой, е? Қош келдіңіздер, той құтты болсын. Нау енді, WhatsApp-тан жаза сыйластыр ма деп шақырдым десең. Сізден? Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіздер, барлықтарыңыздың үйлеріңізде осындай той болсын. Ержан аға, тәте, қыздарыңыз бақытты болсын. Сіздер ауырмаңыздар, дендеріңіз сау болсын. Ал Бекжан, братан, Айдана, бақытты болыңдар. Көтерген шаңырақтарым биік болсын. Алла тағала екінен бақытын нәсіп етсін. Тек қана жақсылық тілеймін сіздерге. Ассалаумағалейкум, тойға жиналған қауым. Аға тәте, тойларыңыз құтты болсын. Айдана, Бекжан, көтерген шаңырақтарың биік болсын. Тек бақыт отбасыларының болу нәсіп етсін. Аллах тағала салихалы, иманды ұрпақтар нәсіп етсін. Не деймін енді? Екі дүние бақытын тілеймін. Сол бақытқа бәрі кіреді деп ойлаймын. Құтты болсын тойлар. Бекжан, Айдана, құтты болсын тойларың. Әр қашанда бірге болсын ойларың. Кетпесін бастарың мен бақ пен ырыс. Әр дайым ұмытпаңдар бір Алланы. Қос ақ құдай, қос қашыққа төрдегі, бар бақытты мен тілеймін жердегі,
жалын атып жүректерін сөнбесін, Ибілістің арбауына көнбесін, бір-біріне серік болсын жалғанда, таушыңындай биік болсын арманда, сүйіп өтсін бірін-бірі мәңгілік, ғұмыр кешсін өмірлерін сән қылып бақытты болыңдар. Ие, Айманте, бүгінгі Айдана бір ай бір күн үлкен әпкем, бүгінгі бағы жансын, тек қана бақытты бол жаным, қыз бала әрқашанда үйіне қонақ, саған тек қана бақыт, шаттық тілеймін, жездемізбен бірге бір жастықта тең қартаюды нәсіп етсін. Саған деген ізгі ниетімді бір шағын өлең жолдарыммен жолдасам. Мен білер дүниеде, мен білер бұл өмірде, өзінсің сабырлыдан сабырлы адам. Жан дос боп саналы бен, бауыр боп жаралы бен, сен үшін мәзбін бүгін, жан жарды жолықтырдың Алланың қалауымен. Сүйкімін сәнің болсын, құлшылық бағын болсын, сүйікті келің атан, әдемі әйелге аңал, жаным сол бағын жансын. Айдана жаным, менімен бірге әрқашанда таутастары лайтын екеміз. Саяхатшы десек болады. Енді жездеке бұйырса, Алла қаласа, енді Айдананы бірге жіберіп тұрарсыз деп білген үміттемін. Ары қарай саяхатымыз сізбен бірге де жалғаса берсін. Қосыламыз бәріміз. Молодец, Олжас. Сіз сияқты қосылатын жандар болса бар ғой. Күшті болады да, десең. Керемет сіздерге, рахмет, Алла разы болсын. Байқап тұрым, барлығы, байқап жатсыздар ма жалпы? Барлығы жүректен өлең арнап. Бір кер... Ау? Айша? Болды, сөйлеп олай не? Бола ма сөйлейінші? Сөйлей берейін ба? Бара келді. Сонда бір керемет душевный той болып жатыр ғой. Осында енді кереметлік айтқан сіздерге. Рахмет. Айша, ау? Сіз, мен айша қайтайын да, ә? Да, Исхар бауыры сөйлеуге кішкене ұялып тұр. Жастар арасында әлем чемпионы. Ал, ассалаум алейкум. Бейжан ағай, Айдана тәте, сіздерге тек қана бақыт тілейміз. Осы Бейжан ағайды бәріміз баядан танимыз. Боз кілемде бірге олық, талай сапарларда, жарыстарда бірге жүргенбіз. Тек қана Бейжан аға сізге, Айдана апайымыз сізге аманат, бақытты болыңыздар. Тек қана бақыт тілейміз бәрлеріңізге. Айдана жеңге, бақытты болыңыздар. Алла екі дүние бақытын нәсіп етсін. Ешқашан ауырмаңыз. Бүгінгі той құтты болсын. Айналайын, сен келгеніңе рахмет. Көп көр рахмет, аман болыңыздар. Қай жақтан чемпионсыздар? Қандай чемпионсыздар? Күрестен. Күрестен, грек-рим. Машалла, керемет. Біраз бар етіс десеңіздер ше? Ертерек айтпадыңыздар, қатты әзіл айтып қойдың ғой деймін жаңыңыздың. Бар келді, бұл әзіл. Ал, той иелерін ортақ алып әдемі суретке түсіп алайық, одан кейін билеп жайғассаңыздар, рұқсат. Әдемі суретке түсіп алыңыздар. Бәрі келді, рахмет, арнай сіздердің құрметіңізге бей болсын, бейлеп-бейлеп дастархан басына. Бәрі келді, арнай сіздердің құрметіңізге айым қыздарыңыздан керемет ән шашу. Қабылдаңыздар. Анау, телефонда шпирес бас ба, әпке? Телефон берген жоқ дейм, ой, анай. Кешірім сұраймыз техникалық ақаулар. Thank you.
Бәрекелді, айыңыздарымызға тұқыл шабыла ұрып қойайыршы. Қолда өлдірейік. Қазір асықпай түсетін боласыздар, әпкелер, ағалар, суретке түсіп жатқан жандар, ішке кіріңіздер. Бәрі келді. Ағалар, әпкелер, ішке кіріңізші. Ішке кіріңіздер. Құрмет көрсетейік. Құрметтілігімізді көрсетейік. Бәрі келді. Ән сал десең ағайын, ән салайын. Тамсан десең ағайын, тамсанайын. Арша сатып, арша аптырап той жасаған той елерін махаббатпен мәртебелеп ортаға қарсы алайық деп, орнымыздан тұрып, осындай керемет кең дастархан жайып, той жасап отырған той елерін ортаға қарсы алайық. Сонымен бірге Қуаныш Жазира, Медет, Меней Сырым Лаура дейді, ордағы кесеңіздер. Той елері! Көп ойнаймын, көп күлі, маңдай амынан,
Көкеңде жата деген күннің өзі ұясына қимай оны бата деген. Бәрі келді. Ал құрметтілерім, баршаңызға рахмет. Енді баршаларыңыз, назарларыңызды бері болып, осындай керемет дариялы дастархан жайып, баршаңызды осында мейман қылып, керемет той жасап отырған той иелерінің рахмет алғыс сөзін тыңдасақ, бәрекелді. 5 минут тыныштық сақтайық, назарларыңызды бері болыңыздар. Ал мына тойға жиылған қауым, мына көпшілік, туысқандар, қарындастар, құда жекжаттар, мына жаңадан келіп жатқан құдаларға, коллективтарына, менің қызым қандай кезінде келіп еді сендерге, кішкентай кезінде келіп. Рахмет мына Үмітке, өздерінің директорымне, апаларына, ателеріне, бәріңізге рахмет айтамыз. Осы сіздердің орталарыңызда менің қызым ешқашан жаманшыл көрген жоқ. Бәрінің поддержка сіздердің. Көп-көп рахмет айналайын сіздерге. Енді мынау келіп жатқан құдаларға, мына шыққан төрлеріңіз құтты болсын, ұзағынан сүйіндірсін дейміз. Енді мына жерде сіздерге той жүргізіп жатқан тамада балаға үлкен рахмет айналайын. Бәрі еңбек сендердің. Мына жердегі музыкант қойып жатқан мына биші балаларға, содан мына администрацияға сіздерге көп-көп рахмет айналайындар. Мына жердегі бірінші той екен өтіп жатқан. Осы той ұзағынан болсын. Ұзағынан сүйіндірсін дейік мына кімдерге. Ал енді не істейміз? Екі баламызға бақыт тілеймін. Бақытты болыңдар. Енді басқа да іштеймін қатай алмасын. Құрметті осы тойға жиналған халайық. Біздің қуанышымызды бөлісіп өстіп келгендеріңізге өте көп рахмет. Барлықтарыңызға осындай шаңырақтарыңызда осындай қуаныш, бақыт, мереке бола берсін. Барлықтарыңа денсаулық, аманшылық тілеймін. Көп-көп рахмет сіздерге тағы да. Сіздерге көп-көп рахмет, мына бүгінгі үлкен тойымызға ат салысып, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге. Біріншіден мен апаға мың алғысымды айтқым келеді, және де басымды игім келеді. Және де қайынапкелеріме ат салысып, жүгірісіп, және абысындарыма, қайнағаларыма мың алғыс, мың рахмет басымды игім келеді. Осы кісілердің арқасында біз осындай үлкен тойды жасап отырғанымыз. Бұл кісілер болмаса білмеймін. Ал қайныларыма да рахмет, рахым саған. Ал Айдана, Бекжан, бүгінгі шаңырақтарың құтты болсын. Сендерге тек қана денсаулық, бақыт тілеймін. Айдана, барған жеріңді тек қана бақытты қылуға барам деп ойла. Не дейін енді? Өзім қазір қобалжам. Ең жақсы сүйікті қайын сіңліміз. Енді қимасы осынша кішкентай келін болып түскен кезде мен кіп кішкентай қыз еді өзі. Женге, женге деп әрдайым көңіліме қарап жүретін. Женге, женге деп алдымнан шапқылап жүгіріп жүретін. Міне, бүгін отау құрып жатсың. Тек қана бақытты тілеймін. Бағынан бері айтып жылатқан тілектер тек қана періштенің құлағына шалынсын. Бақытты бол жаным. Ал енді бақытты болыңдар. Өмірлеріңіз ұзақ, дендеріңіз сау болсын. Бәрілеріне рахмет, келгендеріңізге.
Ай, бәрекелді. Рахмет. Жыламаңыздар. Бәрі жақсы. Өз ғой тием деп тиген дейсің. Бәрі жақсы. Тек той болсын. Бұл қуаныштың көз жасы. Тек жақсылық болсын, бәрекелді. Науардақ тағайын айтады ғой. Жалқаунаған жерінде түк қалады дейді. Ал жақсы отырған жерінде құт қалады дейді. Дәл осындай құт арқалап келген сіздерге рахмет. Алғысымыз шексіз. Аман болыңыздар. Тек жақсылық болсын, бәрекелді. Арнайы сіздердің құрметтеріңіз үшін қос үйден құрғыл шықпа дейді ғой қазақ. Сіздерге де дәл осындай керемет той жұғысты болсын деген ниетпен той бастар. Қабылдаңыздар. Той иелерінің атынан той бастар. Басталды келіңіз, ақыл асқып ниет қалып, көппен бірге еліңіз. Қазақты елімнің құдіретін тануға, ұрпағының жасаған ұлы тойын көріңіз. Мен мазмұны халқының көрінеді құрқынан, жақсы тәлім күтеді елімеден жұртынан. Бабаларды дәстүрін бар жанмен біреуге, жастырымның қызылы жалымен ұмтылам. Қабылдаңыздар құрметтілерім. Сіздерге жұғысты болсын, дәл осындай керемет той. Ал арнайы сіздердің құрметтеріңізге кішкентай Фатима қызымыздан атасы мен апасының немересі керемет ән шырқағысы келіп отыр екен, бәрекелді. Фатима қызымыздың әнін тыңдайық. Бәрекелді. Фатима ағызымызға тоқыл шапалақ болсыншы. Әкеме алғыс деп жатыр, бәрекелді. Әкелер аман болсын, аналар аман болсын. Құрметтілерім, мынау кешімізді сондай бір салмақты батамен бастаған болатынбыз. Сондай бір салмақты батамен аяқтасақ деп жөн көріп отырмыз. Ең алдымен ас қайыры баталайық, одан кейін қызымызды ұзатып беретін боламыз, бәрекелді. Тағы да құдалар жақтан қолға сұрайық, Илахи, әумин деп ас қайырсақ. Ал, әумин. Сұрасаң бата берейін, қолың жал ниет қыл, балалардың тойында сөз маржанын үрейін. Екі балам бақытты болсын, дендері сау болсын, аман болсын. Құдалар мың жылдық болайық, тек қана жақсыда бас қолға Құдай нәсіп етсін. Әумин, Аллаху Акбар, рахмет ата, Алла разы болсын. Аман болыңыздар, ал құрметтілерім, олы болса, Айдана қызымызда. Сен білмейтін, босаған күтіп тұр. Сені, сен танымайтын, басқа ортан күтіп тұр. Сені, бір Аллаға ғана мәлім, болашақ күтіп тұр. Бейіктерге тек иманмен ғана жету керек екен. Білесің, бара ғой қызым, бара ғой. Сен менің шырағым мен жаққан,
қарсы алсын шуағын мен ақтан қол жайып сұрадым мен хақтан бағыңды жақсын тәңірім ақазым өмірде бәрекелді Ержан аға келіңізші Папа Ержан папа келе қойыңызшы пожалуйста не деген саған жарығым мен негізі арасымен папам аты Ержан Ақжол Ержан ұлымын келе қойыңыз Ал, папа, қызыңыздың жолы ақ болсын деп, Элегеомен деп бата беріп, маңдайынан сүйіп қойсаңыз, одан кейін жамбада шоудың қыздың қыздары ұзататын болады. Әже! Ал, қызыңыз қауымен деп. Ал, ер... Ха? Сол құда берсін, жәрек. Құда кесін, құда берсін. Ал қызым, жолың ашық болсын, барған жерінде бағың жансын. Мына босағаңнан ат кетпесін, дастарқазыңнан ас кетпесін. Бесіктен іңгәлағының сәби үні үзілмесін әрқашан. Өзің барған әулеттің үлкен анасына айналып, сол әулетке судай сіңіп тастай батаке. Әуіл, Құда мен Құдағиға алтын келін бол, бүкіл ауылдың алтын келіні болуға Құдай нәсіп етсін. Ал енді әуілі Аллаға, онан кейін енді Құда Құдағиға, онан кейін енді күйе болан аты кім еді? Бекжанға өзіңді аманат тапсырдық әке. Әумин. Әумин, Аллаху Акбар. Құшақтан маңдайына сүйіп қоя қойыңыз. Ал, құрметлерім, Алла болса жамбада шоу. Биансамбльнің қолдауымен қызымызға ана сәукеле кигізсін. Одан кейін қызымызды ұзататын боламыз. Барған жерде күнім бағың ашылсын. Балалығың енді бүгін басылсын. Өз еліңнің пәк сенімін ақтай біл. Барған жердің өз дәстүрін сақтай біл. Не айтса да сол жұртыңа сіңісіп, сүйеу болар күйеуіңді жақтай біл. Ендігі кезекте қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсірген аяулы анасын ортамызға шақырамыз. Өз қолыменен сәукеле кигізіп беруін сұраймыз. Қызымызға жол тілеп жолын бөгемесеңіздер.